Ɔlrayt, wɛlkɔm, wɛlkɔm bak. Ɛn ɛni minit frɔm naw, wi de akchuali jɔyn Egerton Shaba ɛn Rachel as dɛn de du layv intavyu wit Adebayor. Ɛn dɛn go gɛt fɔ tɔk bɔt difrɛn ɔda ishu dɛm, nashɔnal ishu dɛm, we ɔf kɔs yu go gɛt intrɛst ɔn. So if yu jɔs de jɔyn wi, nɔ fɔgɛt fɔ shia di program, ɛn as wɛl, nɔ fɔgɛt fɔ layk. Ɛn if yu nɔ sɔbskrayb yet to dis chanɛl, pliz kɔnsida fɔ du so naw, oke? Thank you very much. Ɛni minit frɔm naw, wi go akchuali jɔyn dɛm layv fɔ lɛ wi go ebul fɔ lisin to da patikyula intavyu de. Oke? So in the meantime, keep listening. In Japan, we dɛn se na Salone dɛligeshɔn dis, dɛn nɔ gri fɔ mek wi ɛnta di otɛl bikɔs dɛn se wi gɛt dɛt de. Ɛn dat na mi di fɔs tɛm we a de go de. Na dat a inhɛrit. We ɛvribɔdi dɔn go insay, mi nɔ bin stil ebul bikɔs a bin nid fɔ aks mi wit ɔl mi dɛligeshɔn, pe fɔ di otɛl bil we dɛn bin dɔn lɛf de, a nɔ ivin no wich ia, bifo dɛn de alaw mi fɔ ɛnta de. Dɛn kayn nashɔnal disgres dɛn de, i dɔn mek Salon man bin dɔn lɔs in sɛlf-ɛstim. Today, Sierra Leone is viewed differently around the world. Can you imagine a president, i lay te, i lay te, i se in go Japan, we i rich na di otɛl, dɛn dɛn se, "O padi, yu gɔvmɛnt nɔ pe wi yet o." You know, come on. This is a joke. This is a joke. You and I, if yu rɛdi fɔ kam London tide, na we yu kam London, na yu de kam fɛn yu otɛl. Na strit yu go slip. Dis gay fɔ dɔn buk in otɛl ɛn fɔ dɔn tɛl am se, "Nɔ, wi nɔ de aksɛpt yu na ya bikɔs yu stil o wi." Bɔt aw yu go kam lay dɛn kayn lay de, se na we yu rich na di otɛl, na in dɛn tɛl yu se, "Nɔ, yu las gɔvmɛnt de o yu." Nɔ, siriɔsli, Juma, yu no, a mek wi di kwɛstyɔn we yu aks mi, se if wi wan gi Maada Bio bak anɔda chans, if Salon pipul dɛn du am, dɛn de sayn dɛn dɛt warant. Dat na Cash Box, wan soshal midia kɔmɛntetɔ we put mɔt insay dis patikyula tɔk on the Japan trip of the caretaker. Di Africanist Press nɔ west ɛni tɛm. Dɛn go bak to di akayv, ɛn dɛn wetin dɛn du? Dɛn pul ɔl di list ɔf di vizitɔ dɛn we dɔn go na Japan ɛn di wan dɛn we dɔn kam insay Sierra Leone frɔm Japan. Di Africanist Press nɔ tap de o. Dɛn go bifo ɛn tɔk se dis trip we Caretaker Bio de tɔk se i go pe dɛt fɔ di las gɔvmɛnt na Japan, insɛf sɛf kɛr go bɔt $270,000. Lɛ a rid dis tin fɔ yu. Dɛn se President Maada Bio still withdraw about 270,000 from the national treasury for his 5 days trip to Japan in 2019. 91,601 dɔla per diem fɔ insɛf ɛn 36,587 for his wife, even though they were both traveling together. This is also despite the fact that the logistics and protocol for his visit had been arranged by the host government, dat na Japan. Dis na di list ɔf di mɔni dɛn we dɛn withdraw. Ɛn dɛn sho ɔl di list ɛn transaction ɔf di mɔni dɛn we dɛn withdraw. Dis igen dɔn drɔ plɛnti pipul dɛn atɛnshɔn. Femi Claudius Cole, di lida fɔ di Unity Party, bin gɛt a difrɛn angle we i tek concerning di caretaker in Japan trip ɛn wetin in as a leader of in yon pati bin de ɛkspɛkt frɔm di caretaker. Oke, a wan tɔk in di common sense bikɔs lɛ a tɛl yu sɔntin. If mi na prɛsidɛnt ɔf Sierra Leone, a gɛt opportunity. Yu no aw fa 98.1 de go? That is probably one of the most listened to morning shows in Sierra Leone. Mi gɛt da kayn audience de fɔ tɔk to mi pipul dɛn. A nɔ de kam tɔk bɔt dɛt we a go pe. Nɔto dɛt we a go pe de mɔna yu. Thank you very much. We una ɔlwez de jɔyn dis program. Wi want fɔ appreciate una we de ɔlwez de share wi live and contribute to this platform. Ɛn wi ɔda platform we na Rachel Bangura Davis, Tell It to Rachel, ɛn We Heard. Wi du appreciate una we una de fala wi ɛn una de share wi program dɛn we wi de du, we wi de sensitize and educate pipul dɛn. Tide wi gɛt a big alejo. We dis big alejo, nɔto di fɔs tin dis we i de kam na dis platform. I ɔlwez comfortable fɔ de na dis platform. Always comfortable. Ɛn also wi du appreciate una bikɔs unasɛf comfortable wit wi. Wi de si am we wi put wi flyers dɛn out there. Di we una de respond to wi flyer we, especially we wi de interview di king na dis platform. Wi want fɔ inform una se wi also de on live na We Heard on YouTube, we na wi sista steshɔn we wi ɔlwez de wok hand in hand wit dɛn fɔ push Mama Salon go bifo. Wetin wi de na ya fɔ? Wi nɔ de ya fɔ propaganda. Wi de ya fɔ push wi kɔntri go bifo. Wi de ya fɔ analyze tin dɛn we de apin na wi kɔntri. Wi de ya fɔ sho vidio dɛn, tin dɛn we de apin na wi kɔntri. That's the reason why yu gɛt international journalist dɛn naw we de fala wi platform dɛn. Ɛn dɛn de request fɔ vidio dɛn, tin dɛn we de apin na wi kɔntri. Na dat wi de ya fɔ. A want fɔ tek dis opportunity fɔ wɛlkɔm Tell It to Rachel, Rachel Bangura Davis wit mi. And please, wi de ɛnkɔrej una fɔ mek una share dis live. Please, una share, una share, una share bifo wi bring di king, di emperor kam. Please, una share. Welcome again, Rachel Bangura Davis. Thank you very much, Egerton Shaba, ɛn a want fɔ wɛlkɔm una ɔl on board this platform. Ɛn a want fɔ tɛl una tɛnki we una ɔlwez de tune in we wi bring kam program dɛn. Una, a want fɔ mek una kɔntinyu fɔ share di vidio bikɔs wi want fɔ si mɔ pipul dɛn. As always, we wi kin du na dis platform, wi want fɔ si mɔ pipul dɛn bifo wi de bring kam di king. So lɛ wi share, lɛ wi de go ɔp, bikɔs if wi nɔ go ɔp, wi nɔ go bring kam di king, bikɔs wi gɛt wi yon ceremony dɛn we wi kin pas fɔ mek di king apia. So if wi nɔ si da likes dɛn, wi nɔ si da share, if wi nɔ si, wi want fɔ si di tempo, di tempo fɔ de. Si da kayn tempo as i ɔlwez de bi na di comment section. Ɛn una share, una share. Ɛn yu no se wi de trowe kol wata fɔs. Wi de trowe kol wata bifo, yeah, wi gɛt wi ceremony bifo di emperor kam. Wi de pas ceremony. Wi na so wi tan, wi de pas ceremony. Bikɔs wi gɛt big alejo lɛkɛ dis, wi mɔs pas ceremony bifo i kam insay. Ɔ bifo, fɔ di fakt dat na king, ɛn wi ɔl no we king kin kɔmɔt. So fɔ we king, first of all, fɔ mek king kɔmɔt na di vilej, di kayn ceremony we kin go ɔn fɔs, di kayn preparation we de go ɔn fɔs bifo di king de apia, nɔto fɔni preparation. So dat na dat wi kin ɔlwez du na dis platfɔm. Wi de mek shɔ wi pripia. Wi mek shɔ se ɛvritin de in ples. Wi mek shɔ se wi famili we de wach wi rayt naw na di Facebook Live, wi mek shɔ se dɛnsɛf dɛn kɔl ɔda famili mɛmba dɛn, dɛn kɔl ɔda famili mɛmba dɛn fɔ mek dɛnsɛf kam wach wi, di king. So una keep sharing the video. Wi wan si mɔ. Egerton, wi nɔ gɛt mɔch yet as far as Yɛs, yɛs, wi want, So una share di video while wi de ple sɔm, wi de si di lɔv, wi de si di lɔv. Wi du aprishiet una ɔl we de share rayt naw. Wi du aprishiet una we una dɔn jɔyn wi. Bɔt una pliz share di layv. Wek yu mama, wek yu papa, wek yu sista, yu brɔda, yu anti, yu ɔnkul, yu frɛn. Tɛl am se di king dɔn kam bak na ya. Di king dɔn kam bak. First of all, a nɔ de kɔl am king. A nɔ no way a nɔ de kɔl am di king egen. Sɔm man gɛt bad at, sɔm man gɛt bad at fɔ mi se bikɔs mi de kɔl am ɛmprɔ. Way a nɔ fɔ kɔl am ɛmprɔ? Gi mi rizin way a nɔ fɔ kɔl am ɛmprɔ. Ɛn yu bin de tɔk sɔntin jɔs naw se wi de ya nɔto fɔ propaganda. Wi de ya fɔ opin Salon pipul dɛn yay. O yɛs, yɛs. Na dat wi de na dɛn platfɔm dɛn ya so fɔ gi Salon pipul dɛn inform, fɔ lɛ dɛn go ebul fɔ mek informed decision, bikɔs na ilɛkshɔn tɛm de kam so. Wi want fɔ lɛ Salon pipul dɛn gɛt as much information as dɛn kin, so dat we dɛn de go na dat balɔt bɔks. Ɛn mek wi mek am klia tu, dat propaganda information. Absolutely, absolutely. Na wetin, aw di king kin tɔk am, wetin video si, na wetin kamɛra si, wetin kamɛra de kapchɔ. Na dat wi de du na ya so. Yu no, wi de ple wetin kamɛra kapchɔ in real time, ɛn wi de bring kam tin dɛn we Salon pipul dɛn nɔ ivin no. So, ɛn wi de ɛkspoz, lɛk, wi kin se wi ɛkspoz dɛn bad pɔlitishan dɛn we want fɔ put an pan Salon pɔlitiks, ɔ di wan dɛn we ivin de insay, wi de ɛkspoz dɛn. So, a min, dis platfɔm de gi una informed decision bikɔs na 2023. Wɛl, di bad pɔlitishan dɛn, as di king kin ɔlwez se, nɔto di wan dɛn we de, nɔto di wan dɛn we nɔmɔ we de insay SLPP. Pɔlitishan dɛn, mek wi jɛnaralayz am. Absolutely. Na mek a se bad pɔlitishan dɛn. Pɔlitikal pati dɛn, bad pɔlitishan dɛn, wi de ɛkspoz dɛn. Ɛn a biliv se afta dis ilɛkshɔn, wi nɔ nid no bad pɔlitishan. Wi nɔ nid dis bad ɛnaji, dɛn bad pipul dɛn insay pɔlitiks egen na wi kɔntri. Nɔ, a nɔ tink se, a nɔ tink so, bikɔs wi dɔn si usay dɛn dɔn tek wi. Bikɔs yu mɛmba frɔm 1961, sɔm pɔlitishan dɛn we de naw de insay gɔvnans frɔm 1961, wi dɔn de yɛri dɛn nem. Wi go tɔk bɔt dɛn pɔlitishan dɛn bikɔs dɛnsɛf de pan krɔs kapɛt. Wi gɛt fɔ tɔk bɔt wit di king. Bɔt frɔm dɛn tɛm dɛn de, wi stil de yɛri sɔm pɔlitishan dɛn frɔm 1961. Those politicians dɛn nid fɔ go ɛn create a space fɔ di yɔŋ wan dɛn we want fɔ kam in ɛn we want fɔ du gud tin dɛn na Salon. Wɛl, wi want fɔ aprishiet pipul dɛn egen. Nɛva maynd, yu no, dɛn dɔn ripɔt, dɛn dɔn dil ripɔt wi na Facebook fɔ mek Facebook shɔt wi dɔŋ. Dɛn dɔn ripɔt wi. Lɔt ɔf mɛsej dɛn frɔm, lɔt ɔf imel dɛn frɔm Facebook we pipul dɛn de ripɔt wi. Se dɛn nɔ want fɔ mek wi de kam ɔn layv fɔ sɔm rizin, bɔt dɛn nɔ gi Facebook ɛni gud rizins way Facebook fɔ shɔt wi dɔŋ, bikɔs Facebook dɛnsɛf dɛn no se na di rialiti wi de tɔk naw, na tin dɛn we de apin na wi kɔntri na wi de ɛkspoz. So Facebook dɛn se dɛn nɔ go shɔt wi dɔŋ. Wi si afta Ɔgɔst 10, a lot of complaints fɔ shɔt wi dɔŋ, fɔ shɔt wi dɔŋ. Bɔt way una want fɔ shɔt wi dɔŋ? Bikɔs wi de kritisayz gɔvmɛnt, na dat wi de fɔ. Ɔldo yɛs, una dɔn ban wi nɔ fɔ go na wi yon kɔntri, usay wi bɔn ɛn rez. Jɔs imajin, bikɔs wi de kritisayz gɔvmɛnt, una de kɔl wi nem dɛn. Una dɔn ban wi se if wi kam na yu kɔntri, wi go kil yu, wi go chap chap yu. Oke, usay wi de so, wi vɛri kɔmfɔtebul. Bɔt wi de kritisayz gɔvmɛnt. Ɛn una nɔ go shɔt wi dɔŋ. Ɛn criticize in a good way, bikɔs if yu de in gɔvnans, yu fɔ ɛkspɛkt dat. Ɛn di onli we we yu go bikɔm a bɛtɛ prɛsidɛnt ɔ bikɔm a bɛtɛ gɔvmɛnt fɔ gɔvan di pipul ɔf Sierra Leone, na we yu tek dɛn criticism ya into good faith ɛn put am, yu no, ɛn put am into action. I mean, and that is what we don't have from this government, honestly. You know, we've been in Sierra Leone for long. We've been in terms of age for long, fɔ si aw gɔvmɛnt kam ɛn go, dɛn de biev. Bɔt dis patikyula paw paw nɔ ivin want fɔ tek wan singul criticism. Wan dɛn nɔ want fɔ tek. And that is not democracy. Ɛn dat wisɛf de agens. Musician criticize una, una jel musicians dɛm. Yeah. So udat lɛf egen? Sɔmbɔdi kam ɛn tɔk, una detain am. Na detain am. You know, I mean, it's crazy. It is. So usay wi de, wi gɛt fridɔm, so wi go kɔntinyu fɔ criticize. Ɛn nɔto dis gɔvmɛnt only. If gɔvmɛnt chenj, ɔda wan kam bak ɛn du sɔntin we rɔng, wi go kɔntinyu fɔ criticize dɛm. Absolutely. Absolutely. Wi go kɔntinyu as always di MPOC se in de in di midul. I nɔ de APC, i nɔ de SLPP, in de fɔ tɔk fɔ di Salon pipul dɛm. Absolutely. Yu no, fambul, una mek wi de share di video. A tink se wi dɔn de go ɔp smɔl, bɔt lɛ wi wet. Wi want fɔ go ɔp lɛk 500. Lɛ wi de go ɔp smɔl. Yɛ, una share dis video. Una share dis video. Wɛl, na di MPOC de kam tɔk. Na di MPOC de kam tɔk. Egerton, yu no, wetin yu tink se, yu no, wi go gɛt fɔ kam, wi go want, yu no, di emperor, we yu kin kɔl am, di king, yu no, fɔ kam tɔk bɔt tide? Wetin yu tink se de ple na yu maynd? Wɛl, there are so many things rayt naw we vɛri, vɛri impɔtant we di emperor nid fɔ kam analayz fɔ wi. Yu no, lɛk, wi stil gɛt fɔ go bak to dis Amnesty ripɔt ɛn ɔlso dis August 10, di kɔmiti we dɛn fɔm, di fek kɔmiti we dɛn fɔm, kam kɔl am fek kɔmiti, di fek kɔmiti we dɛn fɔm fɔ dis August 10, yu no, ɔlso dis independent. Lɛ wi jɔs kip, lɛ wi kip am, lɛ wi kip am, lɛ wi kip am, lɛ wi nɔ tɔk ɔltin, lɛ wi kip am. But the long and short of it all, di king go kam ansa to bɔku bɔku tin dɛm, yu no, we dɔn ple, especially these past weeks, we dɔn ple, di cross carpeting, di alignment and alliances dɛm. Wɛl, nɔ, wi alliance we wi gɛt na, wi alliance we wi gɛt na Rachel Bangura Davis, Tele to Rachel, Egerton Shaba, and WYAD. Na wi alignment, including Love Sierra Leone PPP. So a lot of pipul, lɛk, di alignment ɛn alliance de tek ples bɔku. So wi gɛt fɔ kam tɔk bɔt dɛn alliance ɛn alignment dɛn ya so. Ɛn wi gɛt fɔ kam tɔk bɔt dɛn cross carpeting biznɛs dɛn ya so. So wi gɛt a lot of things we di king gɛt fɔ kam ansa tide. Honestly, I mean, people dɛn can't wait for the king in voice ɛn fɔ si am egen on video, yu no. So, I mean, mek una share di video, plis. Una share di video. Una share di video. Bifo di king de kam, mek a ple dis sɔng we de ɛnta di king. Ɛn yɛ, una lɛ wi trowe wata, lɛ wi trowe wata na grɔn. Bikɔs rayt naw, usay de trowe wata na, wi wata na wi de trowe fɔ di king, fɔ opin di king in we. Usay, ɛni usay yu de rayt naw, if yu gɛt wata nia yu, de trowe am na grɔn, lɛ wi opin di we fɔ di emperor. Dat na wi yon ceremony na we de pas. Wi de trowe wata na grɔn fɔ mek di we klia fɔ am, mek di we klia fɔ am. So duya, wi beg, if yu de wach wi, trowe wata na grɔn, mek di we klia fɔ di emperor. Dɛn as di emperor de kam insay naw, wi de ple dis favorite. Bifo di emperor de kam, yu no, a jɔs de luk at, yu no, wi pipul dɛn, yu no, wi fans dɛn, wi pipul dɛn de na di comment section. Bɔt yu se, yu no se yu gɛt sɔm tu, tri intruder dɛn we kin kam, yu no. Wi go lɛf am to dɛnsɛf. Nɔ, bɔt dɛn se da say de, dɛn nɔ de kɔs mami kɔs. Bɔt a tink se dɛn de kɔs mami kɔs behind closed doors. Bikɔs di kayn mami kɔs dɛn we wi dɔn gɛt behind closed doors. Di kayn mami kɔs dɛn we wi dɔn gɛt behind closed doors frɔm di paw paw. Yɛs, ɛn dɛn de blem di king ɔlwez. O, emperor de kɔs, bɔt una nɔ no di kayn kɔs dɛn we wi de gɛt. Di kayn mami kɔs dɛn we wi de gɛt. Di kayn mami kɔs dɛn we wi de gɛt. Na wi fon. Bɔt una de blem am se, o, Adebayor de kɔs mami kɔs, bɔt una. Nɔ, dɛn de du am behind closed doors. Di kayn mami kɔs we una de kɔs wi. Di kayn mami kɔs we una de kɔs wi, una de kɔs, una de kɔl wi fon dɛn, una de yuz dɛn fek, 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 fek akawnt dɛn. Ɔlwez fek akawnt, bɔt una fek akawnt una de yuz. Wi ebul fɔ go na una IP address fɔ investigate ɛn no usay una location ɛn no ɛvritin bɔt una. Bɔt wi ɔl Sierra Leoneans dɛn. Wetin una de kɔs wi fɔ? Una min to se na kɔs una nɔ sabi kɔs? Wisɛf sabi kɔs o. Bɔt mek wi, yu no, di mami kɔs dɛn, una de ɔlwez go as wi put flag so, o, Adebayor de kɔs mami kɔs, yu nɔ fɔ bring am kam na ya. Di kayn mami kɔs we pipul de kɔs wi na social media. If una SLPP dɛn sabi kɔs so, Shaba, bɔt na wi kin de lisin to di kɔs dɛn togɛda, dɛn wi laf. Wi laf bak. Dɛn sabi kɔs so, SLPP dɛn, paw paw dɛn. Di kɔs dɛn we wi de yɛri. Di kɔs dɛn de ɛko, i de ɛko we wi de yɛri, di vɔysmel dɛn. Di vɔys not dɛn. Sɔntɛm a kin wan ritaliet, a kin wan rispɔnd, a kin se, "Oh God, yu no, fɔ sɔm rizin, mek a jɔs." Bɔt yu no se dɛn yon kɔs na biayn closed doors. Yɛs, yɛs, na biayn closed, yɛs, yɛs, yɛ, na biayn closed doors. Dɛn nɔ de kɔs na pɔblik. Yɛs, dɛn de sɛn mɛsej, dɛn de kɔs. My brɔda, if a tɛl yu se, if di kayn mami kɔs wisɛf sabi, bɔt wi nɔ go kam na soshal midia. Bɔt a kin ɔlwez wɔn una se una stɔp dis nɔnsɛns. Bikɔs wan de misɛf, a nɔ go ol mi brɛt tu. Bikɔs wi ɔl gɛt mama dɛn. Ɛniwez, bɔt, yu no, wi du apreshiet una, una kɔntinyu fɔ shia. Naw wi de bring di ɛmprɔ kam. Lɛ wi ple dis sɔng we de ɛnta wit di ɛmprɔ. Di mami nɔ tokombra. Nɔ tokombra. A dɔn tɛl una. Voice of the voiceless again. Dry eye, why eye? Dɛn wan ya dɛn nɔ fit yɛri, dɛn wan kam pwɛl wi kɔntri. Mi fambul dɛn. Una dɛn wi nɔ sidɔm, dɛn wan kam pwɛl wi kɔntri. Na dɛn nɔmɔ de rɛgɛ. Na dɛn nɔmɔ de raga. Wi de dɔn ya so de lingi lingi o. Dɛn go dɛn put fish na banga o. Wɛl, wɛl, wi dɔn kam fɔ mek una no se una polisi nɔ ol wata. Una luk wi na wi yay, dɛn una ol wi an ɔnda wata. Wi dɔn kam fɔ sɔlv di mata. Wi de dig an tek go rata. Wi de pul dɛn skul we go big ɛn dɛn big ful a rata. We dɛn wok na akata. Wan fɔ wan kapa wi lɛk mata. Dɛn tif wi fi tif fata. Sɔri fɔ wi muf fat mata. BOB se i de kam fɔ mek tins bɛtɛ. Bɔt na wan tin dɔn bita, dɔn mek ɔlman fes dɔn sawa. Di prɔmis ɛn di layas, swɛ to Gɔd, bɔt wi dɔn taya. Wi nɔ de si no akshɔn, so wi beg na fɔ ritaya. Di pipul dɛn de kray, bɔt indid una nɔ kia. Dɛn put di kɔntri mɔni pan dɛn tin dɛn we nɔ mata. Yu prɔmis wi se yu de kam fɛt kɔrɔpshɔn, bɔt way di majɔriti stil de liv in staveshɔn? Di anti-kɔrɔpshɔn ɛn di ɔnkul kɔrɔpshɔn. Na so so Joe Blow Jabla ɛn di sem rɛpyuteshɔn. Yu mas ɛdyukeshɔn ɛn yu mas di ɔpozishɔn. Bɔt wi di pipul no se na wi na di rɛvolushɔn. Dɛn wan ya dɛn nɔ fit yɛri, dɛn wan kam pwɛl wi kɔntri. Mi fambul dɛn. Una dɛn wi nɔ sidɔm, dɛn wan kam pwɛl wi kɔntri. Se di pipul de sɔfa, na dɛn nɔmɔ de ɛnjɔy. De tif tif di dɔla wayl di kɔntri de sɔfa. Di pipul de sɔfa, na dɛn nɔmɔ de ɛnjɔy. De tif tif di dɔla wayl di kɔntri de sɔfa. Se di kɔntri mɔni dɛn de spɛn am no chɛk o. Dɛn nɔ ivin kia if di kɔntri de rɛk o. Di pipul de sɔfa wayl dɛn ɔl de pan jɛntri. If dɛn nɔ fit ya, una tɛl dɛn mek dɛn bak o. Se wi bin de fil to se wi dɔn gɛt di soja man fɔ rul wi. Bɔt di fɔs ledi dɔn kam ɛn ovatro di militri. Uman tot man, dis na uman tot man. Kaluko. Direct, live and direct. Wɛlkɔm, wɛlkɔm, wɛlkɔm egen. Wi dɔn bring in di ɛmprɔ, di man we sidɔm pan insɛf. Di Karafilu. Yu gɛt sabi blɔf. Dis na blɔf man dis. A bin a si mi Salon bɔy we sabi blɔf. Bɔt ɛmprɔ sabi blɔf. Bing, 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 bing. Sabi blɔf. Laf mi o. I sidɔm pan insɛf. I sidɔm pan insɛf. Laf mi o. Oke. Pakej, yu de pakej. Na king, yu de pakej. Ɛmprɔ sabi pakej, sabi pakej. Fɔ da say, sabi pakej. Yɛs. All eyes on the king, so yu de pakej. Wɛlkɔm, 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 di ɛmprɔ. Wɛlkɔm egen to dis platfɔm. Wi ɔlwez no se yɛs, yu kɔmfɔtin. Fambul dɛm, pliz, una shia di layv, una shia di layv, una shia di layv. Ɔldo yɛs, wi de gɛt sɔm smɔl tɛknikal prɔblɛm wit Facebook. Dɛn dɔn ripɔt wi so mɛni tɛm. Bɔt pliz, una kɔntinyu fɔ shia di layv, una shia di layv. Wɛlkɔm egen, Ɛmprɔ. Wɛlkɔm to dis platfɔm. Wi no se yɛs, yu ɔlwez kɔmfɔtebul naw. Yeah, it's my pleasure all the time for being here. I always glad here, I always happy fɔ kam na dis program bikɔs a fil se it's about the truth, you know what I mean? Nothing but the truth. Wi de ya fɔ kam sɛnsitayz wi pipul dɛm, tɔk to wi pipul dɛm, ɛnkɔrej wi pipul dɛm, yu no, bikɔs so mɛni pipul dɔn diskɔrej fɔ so mɛni tin dɛm fɔ rizin best known to them. Bɔt wi ɔlwez de ya fɔ gi dɛm op, fɔ mek dɛm ɔndastand se once there is life, there is hope. Ɔndastand? Ɛvritin we apin insay dis 5 ia na pat ɔf di jɔni. Yɛ. Wɛl, as yu ɔlwez opin yu ɔdio dɛn, so wi want fɔ mek yusɛf du da opin de ɛn ɔlso ɛn wɛlkɔm fambul ɛn adrɛs fambul bifo wi kam to di men tɔpik. Yeah, of course. Gbeleng, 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 gbeleng. Boys, girls, come to school. Class stand, we are standing up. Greetings. Good day to all Sierra Leoneans, wherever usay yu de. Dis na di program kɔl Egerton Shaba, AKA Love Salone Left Badat, AKA PPP. Thank you very much, the king. Duya fambul, una keep the conversation going and una share the video. We are getting up, but want mɔ, una share the video bikɔs dis nɔto ɛni ɔda pɔsin bɔt di king, ɛn wi no aw di king in mɛsej de go. Wi no aw Salon pipul dɛn de lisin to di king, nɔto bikɔs ɔf wetin i de du, bɔt bikɔs Gɔd dɔn blɛs am. So pipul dɛn de lisin to am, ɛn ɛnitin we di king endorse na faynal, yu no, ɛn dis na Gɔd, as i kin ɔlwez se. And that's one thing I like about the king. Ɛnitin we di king de du, i de put Gɔd fɔs. I mean, is that not unique? Yu no, I mean, ɛnitin we i tɔk, na Gɔd. And that is one thing personally I love about you, Adebayor. I mean, yu na just a small guy with a big God. I can always say a small guy with a big God. Yeah. You know, and your voice dɔn bi a blessing to Salon pipul dɛn. Ɛn ɛnitin we yu se, nɔto se yu de yuz dɛn ɔ yu de gen ɔtɔriti dɛn, bɔt jɔs di pawa we Gɔd gi yu insay yu vɔys, na in de muv the people of Sierra Leone. And I think Sierra Leoneans, they appreciate you for that. Yu no, a go lɛk fɔ aks di queen way i disayd fɔ tek dis jɔni, very risky journey. Way yu disayd fɔ tek dis jɔni? It's a very big question we so many people, friends, family, like, always ask. You know, sometimes I can say certain kwɛstyɔn dɛn de, yu nɔ nid fɔ aks. The reason why yu nɔ nid fɔ aks, jɔs biliv se if yu gɛt fet, jɔs biliv se ɛvritin pɔsibul. Yu no, a dɔn se am times without number. Wetin a de du so, lɛk, nɔto bi mi pashɔn. Mi pashɔn na biznɛs. Wɛn a smɔl, a ɔlwez se a want fɔ bikɔm a big businessman. A nɔ bin ɛva tink se na dis tin a gɛt fɔ du. Ɛn wɛn a smɔl, bay di tin dɛn we a de du, so many pipul kin ɔlwez skrach mi grɛm, se dis grɛm pikin, i gɛt fɔ bikɔm sɔmbɔdi. The reason why pipul stat fɔ se these things, wɛn a smɔl, a ɔlwez lid mi frɛn dɛn in ɛnitin lɛk community wise, religion wise, ɛnitin we a jɔyn, dɛn ɔlwez pik mi fɔ lid. So, lɛk, a bigin fɛn ɔt these things. Pipul ɔlwez se, yu gɛt fɔ bikɔm sɔmbɔdi, yu gɛt fɔ, bikɔs ɛnitin we a le mi an pan, Gɔd de put in blɛsin. Ɛn wɛn Gɔd put in blɛsin, i go to the extent lɛk pipul se a de wɔship, a de juju. I dɔn te frɔm a smɔl dɛn de tɛl mi dis wɔd bikɔs a jɔs gɛt fet ɛn a tɛl Gɔd tɛnki. A kɔmɔt na a kɔmyuniti we very religious. Wi very, very religious. Wi nɔ bin de pan ɛnitin. Wi biliv se de lan Quran. A lan Elekey, of course, yu ɔndastand. Ɛn a bin ɔlwez klos to Gɔd, ɛn a ɔlwez klos to am til naw. So, lɛk wetin a de du so, it's a calling. A dɔn se dis tin times without number bikɔs nɔto dis tin a bin de, a nɔ bin ɛva fil se na dis tin a gɛt fɔ du fɔ mek mi a bi udat a bi tide. Nɔto dis tin. Sɔntɛm, i rich tɛm a aks pipul se a gɛt fɔ bikɔm sɔm. Aw? Aw kɔm? Aw i de bi? Wit wetin? Bikɔs mi na jɔs an ɔdinari biznɛsman. Human for that matter, yu ɔndastand? So a kin se it's a calling from God, ɛn a aksɛpt am wholeheartedly, ɛn a biliv in am tu. So a fil se na mek wi kip going, wi rich, so wi rich. Ɛn a dɔn aks yu dis kwɛstyɔn so many times. A go aks yu bak. Yu go kɔntinyu fɔ du wetin yu de du so? Of course. Of course. Gɔvmɛnt chenj 50 tɛm, a go kɔntinyu fɔ du am 50 tɛm ɔntil di tɛm rich we Gɔd se na ya yu yon de stɔp. Bikɔs a nɔ go du am fɔɛva. Pipul gɛt fɔ no dis. Pipul gɛt fɔ ɔndastand dis. Na mek a ɔlwez de pre. Mi prayers naw, lɛ Gɔd briŋ sɔmbɔdi we go ivin kam ɛn pas mi. Lɛ Gɔd briŋ kam sɔmbɔdi we go gɛt di sem at. Lɛ Gɔd briŋ kam sɔmbɔdi we go sɔri ɛn lɔv di kɔntri. Bikɔs a kin ɔlwez se, when you love your country, na pat ɔf fet. Yu ɔndastand? Na in mek, wɛn gɔvmɛnt chenj, pipul gɛt fɔ ɔndastand ɛgzaktli. Wan tin a no, nɔ lɛk mi, jɔs lɛk wetin a de du. Bikɔs tide wi go bi frɛn, tumara wi bikɔm ɛnimi. Bikɔs wɛn a et usay yu nɔ wan lɛ a et, yu go et Adebayor. Tide, dɛn pipul ya we de tinap, de kɔs mi mama, de go abawt. Tumara, dɛn gɛt fɔ lɛk mi pas pipul we de APC. Bikɔs yu no way? Bikɔs wɛn APC du bad, a gɛt fɔ de go afta dɛn. Dɛn we de SLPP naw, dɛn gɛt fɔ kam klos to mi. Na so dis tin gɛt fɔ apin, na bay tɔn. Na bay tɔn. A nɔ no if una de ɔndastand wetin a de se. Yɛ, yɛ, yɛ. Dɛn gɛt fɔ lɔv mi. Dɛn gɛt fɔ lɔv mi pas di we APC bambam mi so ɔ whatever. APC pipul bambam mi bikɔs wetin a de du na in dɛn want. Jɔs lɛk aw wɛn APC bin de na pawa, wetin Alpha Saidoo bin de du, wetin Tamba Yeoh dɛn bin de du, wetin ɔl ɔda pipul dɛn bin de du, na SLPP wan yɛri. Yu ɔndastand? So it's like that. So naw wetin a de du, APC wan yɛri am. Bikɔs na dɛn fɔ du am. Bɔt tide wi disayd fɔ du am bikɔs wi lɔv wi pipul dɛn. Wi nɔ alaw pipul dɛn go dɔŋ to di dren. Yu ɔndastand? Wɛn gɔvmɛnt chenj, di sem SLPP we de kɔs mi mama, dɛn gɛt fɔ kam klos to mi. Bikɔs way? Dɛn wan lɛ a fɛt, lɛ a du dis. Bɔt di onli tin we dɛn fɔ mɛmba, nɔbɔdi nɔ de push mi fɔ du rɔng tin. Yu ɔndastand? Nɔbɔdi nɔ go ɛva tɛl mi se, "Kam ɛn du dis." No, nɔbɔdi nɔ de diktet to mi. If di APC du rɔng tin, a de go afta dɛn pas di we a go afta SLPP. Make no mistake about it. Na mek a ɔlwez se pɔlitishan nɔto mi padi. That's it. Wi go kul tide, tumara wi bikɔm ɛnimi. That's fine. Bɔt a no se a du am for the will of God and the will of the people. Ɛn a 100% biliv se Gɔd de briŋ kam chenj na Sierra Leone. Ɛn i de briŋ kam di prɔpa chenj we wi want. Bikɔs dis trip, di pipul dɛn we de mek wi de sɔfa, wi de go afta dɛn. In the sense, da mistek we wi mek afta di wa, let be bygone be bygone. Satin pipul we wi lɛf, na dɛn kam tɔn ribɛl pan wi so bak. Nɔto ɔlman yu de fɔgiv. Na mek wi se the people's power, the people's courts. Wi de go ich ɛn ɛvribɔdi we mek wi sɔfa, we kɔz dɛt to da kɔntri, wi de go afta, ivin if na mi. Lɛ di pipul kam afta mi. A want fɔ mek yu klarifay wan mɛsej dɛn we de go awt de, we de disseminate se Adebayor de tɔk se if di APC, if di gɔvmɛnt chenj, i go kam afta Mende pipul dɛn. A go lɛk fɔ mek yu klarifay dat to mi. Bikɔs a si wan vidio we sɔm uman dɛn de gɛt sɛnsitayz dɛn yon Mende pipul dɛn se if di gɔvmɛnt chenj, nɔbɔdi nɔ de kam afta una, nɔbɔdi nɔ de kil una. Bɔt sɔm pipul dɛn, dɛn de se if di gɔvmɛnt chenj, Yeah, but these are the campaign message of the power. Yes. So of course, make it clear. A bin dɔn mek an ɔdio, nɔto wan, nɔto tu. We dɛn de go na dɛn sosayti in bush dɛn, dɛn de go to pipul dɛn os to os, tɛl dɛn se, una yɛri wetin Adebayor se. Adebayor se i de go afta Mende pipul ɛn de kil Mende pipul. First of all, wan tin we a want fɔ mek klia na, Mende man na mi brɔda. Mende uman na mi sista. We are Sierra Leonean. A nɔ de luk to trayb. Mɛni pipul dɔn aks mi dis kwɛstyɔn, Adebayor, wetin na yu trayb? Mi na Sierra Leonean. A nɔ nid fɔ tɛl yu se mi na Gizi, mi na Limba, mi na Krio. Nɔ. We a de na Holland, dɛn nɔ no mi as Timni Limba Loko. Dɛn no mi se mi na Sierra Leonean. So aw a inosɛnt sɔmbɔdi a go se una go afta am ɛn kil am? Nɔ. For God's sake, nɔto Mɛnde man nɔmɔ de SLPP o. Abbas Bunu na Mɛnde man? Nɔ. Call names. Di Secretary General na Mɛnde man? Nɔ. Yu ɔndastand? Di wan we na di prɛsidɛnt na Mɛnde man? Nɔ, na Shabro. Na tɔk i de tɔk Mɛnde. So lɛ pipul gɛt dis stret. A mek am klia. Di wan dɛn we kɔmit dis atrɔsiti, wi de go afta dɛm. Nɔ, nɔ bayo bayo dis. Da Mɛnde man we sidɔm de pan sɔfa, gari sɛf fɔ it am na wok, way wi fɔ go kil am? Nɔ, way dɛn fɔ go afta am? Nɔ. A nɔ ɛva se dat. Lɛ dɛn bring kam di ɔdio, lɛ dɛn ple di ɔdio. A mek am plen ɛn klia. Dis gɔvmɛnt prich traybalizim, a de prich traybalizim. Dɛn prich pis, a de prich pis. Bikɔs dis gɔvmɛnt biliv in divide and rule. A nɔ de bɛn mi tɔk, na stret tɔk a de tɔk. We yu go sɔft, a go sɔft. Yu go ad, a go ad. Bikɔs dis gɔvmɛnt nɔ wan yɛri no langwej. Di langwej we dɛn want fɔ yɛri, na in a de gi dɛn. We di prɛsidɛnt kam ɛn se i nɔ de ebul protɛkt in pipul dɛn, na mi, Adebayor, kam ɛn se mi de protɛkt una. Nɔbɔdi nɔ de go afta una. Na di wan dɛn we kɔmit di kraym. Di onli say wi go gɛt prɔblɛm, if wi want fɔ go afta dɛn pipul ɛn una wan bamba dɛn, wi nɔ go gri wit una. That's it, period. So way a fɔ se wi de go kil Mɛnde man? Mɛnde man de pat ɔf mi famili. Yɛs, bikɔs Mɛnde pipul dɛn mared insay mi famili. So aw a fɔ go afta dɛm? Way a fɔ et dɛm? Nɔ. A nɔ et no trayb na Sierra Leone. We are all Sierra Leoneans. Sierra Leone, nɔ put am se na fɔ Mɛnde, Timni, Limba, Loko. Sierra Leone is for us. It's for all of us. Mi na Sierra Leonean. A nɔ go ɛva deviate frɔm dat. Mi na Sierra Leonean. We a de na ovasi so, na Sierra Leone a de riprizɛnt. Mɛni pipul nɔ no so mɛni we dɛn de we ɛvribɔdi we dɔn lɛf Sierra Leone de fɔ riprizɛnt Sierra Leone. Ɛnibɔdi we dɔn lɛf Sierra Leone, rayt? Somebody is my door. Ɔrayt, wi go put yu awt ɛn, yɛ, tek kia ɔf da sityueshɔn de. Yɛ, wi go kam bak. Una kɔntinyu fɔ share di layv, plis. Plis, una kɔntinyu fɔ share di layv. Di Emperor, i de wit wi na so tide. So plis, una kɔntinyu fɔ share di layv. Wɛl, a tink se wetin Emperor de tɔk, i mek a lot of sɛns bikɔs, yu no, so mɛni ɔdios dɛn dɔn de awt de we pipul de se, o, Adebayor de prich traybalizim. Adebayor se if di gɔvmɛnt chenj, dɛn go kam kil pipul dɛm. Yu no, so i fayn fɔ mek i klarifay dat to wi. Wɛl, wi bring in Emperor bak. Yɛs. Yɛ. So, layk, maybe mek di kamɛra a little bit bikɔs na yu glasis nɔmɔ dɛn de si. Yes, yes, that's fine. Yes. Yeah. It's okay now, right? Okay. Yeah. So, these are some of the things we wi de se na ya. Ɛvribɔdi we de na Sierra Leone, a rɛspɛkt dɛm. We de awtsayd ya, na Salone wi de riprizɛnt. Ɛvribɔdi we de ovasi, ivin nɔto ovasi, na ɛni Afrika kɔntri, dɛn de riprizɛnt Salone. Bikɔs we dɛn aks yu, "Where are you from?" Sierra Leone. If yu du gud tin usay yu de, o, Salone pipul dɛn nays. Bɔt if yu de du bad na yu kɔmyuniti we yu de, yu de gi bad signal to Sierra Leoneans dɛn. So lɛ wi gɛt dis ɔndastandin fɔs. We a de na Holland, if a de du gud tins as a Sierra Leonean, Sierra Leone nem de go in di gud buk. Bɔt if a de, a de du bad, yu ɔndastand? Sierra Leonean dɛn, na so dɛn de. Yu ɔndastand? Yɛ. So wi ɔl na ya nid fɔ du gud tins dɛn fɔ riprizɛnt di kɔntri. Yu ɔndastand? We yu du gud, na Salone nem de go gud. Wɛn yu du bad na ya, na Salon bad dɛn go nem, na di nem de go bad. So lɛ wi gɛt dis stret. So a want fɔ mek ɛvritin klia na ya. A nɔ ɛva, if dɛn gɛt di ɔdio, dɛn gɛt di vidio, lɛ dɛn kam awt mi se wi de go afta Mɛnde man dɛn. Are you crazy? Na mi gɛt fɔ gɛt pawa? Nɔ. Na mi na Samura Kamara? Nɔ. Yu ɔndastand? Jɔs these are the bad politics we wi de tɔk abawt. Bad politicians. These are the people we nid fɔ eradicate. We una de Amɛrika so, mi a de Holland. To be honest, a nɔ sabi no minista na ya. Minister of this, a nɔ sabi dɛn. Bikɔs those people bizi de wok fɔ dɛn pipul, dɛn de wok fɔ wi. Na wi dɛn de wok fɔ. Bɔt Sierra Leone tide, ɛnibɔdi we bi minista, i dɔn tɔn, a nɔ no. Dɛn de wɔship ɔl. We di man fɔ bi wokman, rayt? Na ya wi de de, we a de wok, mi bɔs we a de wok wit, in de wok pas mi. I nɔ go ol fon, i nɔ go sidɔm. I de wok pas mi, i de mɔnitɔ bikɔs i want ɛvritin go ɔn wɛl. Bɔt Salon naw, yu de wok, yu sidɔm, yu de wit yu fon. Yu go lɔk yu ɔfis so dat yu wan lɛ kam si yu, na in de kam si yu. A lot of lapses. So a wan lɛ ɛvribɔdi no dis se a nɔ ɛva mek da kayn stetmɛnt. If a mek da kayn stetmɛnt, a nɔ go ɛva rivas am. A mek am klia se we dis gɔvmɛnt prich pis, a de prich pis. We dɛn prich traybal, a de prich traybal. And first of all, South and Southeast, usay di prɛsidɛnt kɔmɔt, na de mi yon granpa kɔmɔt. A dɔn tɔk am times without number. Di mama we bɔn mi na Sherbro. Di prɛsidɛnt na Sherbro. A fɔ lɛk am, a fɔ chɛrish am. Bɔt a nɔ go lɛk dis kayn mɔtaman we de kil pipul, sɔk pipul dɛn blɔd, distrɔy di kɔntri, divayd di kɔntri. Nɔ, a nɔ go du am. If a du am, Gɔd de ol mi rispɔnsibul. Yu ɔndastand? Ɛn dɛn na mi papa we bɔn mi. If i de du bad, tɛl am se, "Papa, dis tin we yu de du nɔ fayn." Tɛl am, lɛ wi ɔlwez lan. Wɛl, dat di papa go lisin bak. Truth to people. Dat di papa go lisin bak. Yu no, mi bɔy Shaba, na ovasi wi de. Ya, pikin, bifo ɔlman, pikin de tɛl in papa tru. Pikin de tɛl in mama tru na ya, yu de nak am. That's correct. Afrika yay na fit yay. Nɔ, na dis distrɔy wi. Yu ɔndastand? Ya, pikin de tɛl in mama se, "Mama, dis tin we yu de pan dis, nɔ, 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 i nɔ oke." Ya, pikin de tɛl in mama di tru. Pikin de tɛl in papa tru na ya we wi de. Way Afrika bak wi nɔ fɔ tɛl wi papa ɛn mama dɛn tru? Nɔto fit yay. Da kayn tin, wi nid fɔ pul am ɔf wi maynd dɛn, yu no. Wi nid dat. So a wan klarifay da say de, lɛ ɛvribɔdi ɔndastand. Go ahead, Richard. Ɔrayt, so naw wi kam to biznɛs prɔpa we di pipul dɛn want fɔ lisin to yu to plɛnti plɛnti tin dɛn we dɛnsɛf gɛt kɔnsan ova. Wan pan di tin we Sierra Leoneans dɛn gɛt kɔnsan ova, ɛn as wi de gɛt to di June 24, 2023 ilɛkshɔn, Salon pipul, there is a lot of anxiety. The reason being, di tin we fɔ mek, fɔ gi dɛn da pawa ɛn ɔtɔriti fɔ mek dɛn go mek di disishɔn we dɛn want fɔ mek, gɛt smɔl ishu we na di votas rɛjistreshɔn kad. A want fɔ mek yusɛf tro layt ɔn sɔm ɔf dɛn kɔnsan dɛn ya so, ɛn aw yu tink se di gɔvmɛnt fɔ bin dɔn adrɛs dis ishu, ɔ wetin na di pozishɔn naw in yu yon vyu wit dis kayn ɔf gɔvmɛnt ID kad, votas ID kad, we di gɔvmɛnt ɔf Sierra Leone dɔn prodyus fɔ di pipul ɔf Sierra Leone? Di las tɛm, a tray fɔ mek am klia to pipul. There are certain things dɛn de, a nɔ go se am na ya. A nɔ go tɔk am for the benefit of Sierra Leone. Because one thing about Adebayo, the interest of the people na a de protɛkt, not the interest of politicians or the interest of political party. The interest of the people na in mata, na in paramawnt to mi. Ɛnitin we a no se dis go go agens di pipul dɛn, a de stand pan da tin de. Shaba, a want fɔ put di ID kad ɔp whilst wi de tɔk bɔt. Yeah, yeah, yeah. Okay. There are certain tin dɛn de, di rizin way a nɔ de tɔk am, yu no, a kin ɔlwez tɛl pipul, na wi gɛt di man dɛn insay di man dɛn man dɛn. Wetin dɛn fil se dɛn sabi ɔ wetin dɛn fil se dɛn no, a no am pas dɛn. Ɛvri trap we dɛn dɔn sɛt, bikɔs wan tin naw we dɔn de na di SLPP dɛn maynd, oh, the people of Sierra Leone de lisin to Adebayor. Ɛn whilst di APC want fɔ tek advantej ɔn dis, so dɛn sɛt di trap ɛn sɛt di pes. Ɛvritin we kɔnsan NEC, wi ɔlwez de alaw fɔ lɛ NEC fɔs tɔk am bifo Adebayor kam tɔk am naw. Bikɔs di rizin is, ɛnitin we fɔ distɔb dis ilɛkshɔn, wi de gi dɛn we, lɛ dɛn pas. Wi de alaw am. Yu ɔndastand? For a while, a dɔn tɛl di pipul ɔf Sierra Leone se there is good news de kam. Di rizin way a nɔ want fɔs tɔk am, NEC go kam tɔk. Dɛn mi go elaborate ɔn am ɛn pipul dɛn ɔndastand ɛn sɛnsitayz di pipul dɛn mɔ. Bikɔs wetin de apin tide na Sierra Leone, SLPP nɔ gɛt, ɛn di gɔvmɛnt nɔ gɛt da vɔys. Dɛn nɔ gɛt da tin we fɔ, lɛk, fɔ sɛnsitayz pipul. Dɛn nɔ gɛt da trɛnk de, in the sense, ɛnitin rayt naw we dɛn want fɔ du, ivin fɔ kam fɔ sɛnsitayz ɛn tɛl pipul dɛn go tek dɛn ID kad ɔ una go rɛjista. If Adebayor nɔ du am, i nɔ de go wɛl. Bɔt dɛn gɛt bɔjɛt, bɔt dɛn gɛt bɔjɛt fɔ dat. Fɔ sɛnsitayz. Yɛs, dɛn gɛt bɔjɛt fɔ dat, bɔt di pipul dɛn de it ɛn dɛn nɔ de du di jɔb. Ɛn if Adebayor se, oke, dɛn dɔn pe pipul dɛn fɔ dat, lɛ dɛn pipul dɛn go du am, lɛ dɛn tɔk am. Na wi gɛt fɔ sɔfa. 5 ia, nɔto 5 dez, nɔto 5 mɔnt, nɔto 5 wiks. So naw wi dɔn kam as sacrificial lamb. Wi dɔn tek di sakrifays fɔ du am fri fɔ di pipul. Yu ɔndastand? Wan tin a want fɔ assure Sierra Leonean dɛn ya tide. Lɛ dis ID kad nɔ bɔda dɛn. Di rayt tin de dɔn bifo di ilɛkshɔn. Dat a want fɔ assure ɛvri Sierra Leonean naw se di rayt tin de dɔn bifo di ilɛkshɔn. Ɛnitin kɔntrari bɔt frɔd, wetin wi di pipul dɛn want, na in gɛt fɔ apin bay dis ilɛkshɔn. Ɛn a want fɔ mek an ɛgzampul wetin apin 2007. In 2007, di ilɛkshɔn fɔ bi July. Dɛn du sɔntin frɔd pan di fɔm we dɛn fɔ go vot. Instead of form, dɛn se frɔm. Di APC pati pik am ɔp. We na dat mek di ilɛkshɔn dɛn vot Ɔgɔst. So yu want tɔk se dis wan gɛt fɔ bi di sem tin frɔm di we we yu de Yu nɔ go yɛri am frɔm Adebayor. Wɛl, wɛl, wɛl. Bɔt wan tin a go se, wan tin a go se, a de kam. Wan tin a go se, ɛn wan tin a want fɔ assure ɛvri Sierra Leonean, di rayt tin go bi dɔn bifo wi go into dis ilɛkshɔn. Oke, ɛn wan tin a want fɔ assure Sierra Leonean, wi de gɛt chenj ɔf gɔvmɛnt. Wan tin a want fɔ assure Sierra Leonean, Maada Bio de go. I lɛk it or not, i de go. Wan pan di tin dɛn we mi fɛn ɔt pan dis kad we wɔri sɔm, we wi kin si, yu si, dis na di ID, dis na di voters ID card. Yu si kɔlɔ, kɔlɔ ɛvriwia. Yu si di coat of arms, di balɔt bɔks, kɔlɔ. Yɛ. Bɔt way di pɔsin in pikchɔ nɔ kɔlɔ? Dis na mi kwɛstyɔn. Shaba, Shaba. Yu si? A dɔn, Shaba, yɛ, Shaba. We di pɔsin in fes? We di pɔsin in fes wɛr blu klos? Way i nɔ gɛt kɔlɔ? This is worrisome. First of all, sɔm pipul dɛn de, di pikchɔ dɛn tek 2018, na in dɛn gi dɛn. Wan gud tin we apin pan dis ilɛkshɔn, pan dis rɛjistreshɔn, APC we na di men ɔpozishɔn, dɛn gɛt di rɔ data. European Union gɛt di rɔ data. Yu ɔndastand? So naw, mi want fɔ assure Sierra Leonean dɛn, The right thing go be done before we go into this election. Ɛvritin contrary to fraud nɔ gɛt fɔ apin ya. Ɛn wetin di pipul dɛn want, wetin di political party dɛn want, na in gɛt fɔ apin. Nɔto wetin PAWPA want, nɔto wetin SLPP want. Ɔl wetin dɛn du so na fɔ dɛnsɛf. As far as Adebayor is concerned, di gud tin dɛn go dɔn before we go into this election. A wan lɛ ɛvribɔdi mak dis de we a de tɔk am so tide, 30th of April. Lɛ ɛvribɔdi mak dis de. Ɛn a tɔk am so, na so i gɛt fɔ bi. Se di rayt tin gɛt fɔ be done before we go into this election. So lɛ ID kad biznɛs nɔ strɛs nɔbɔdi. Lɛ ɛvribɔdi gɛt kɔnfidɛns. Lɛ ɛvribɔdi biliv. If you believe in God, jɔs no se da Gɔd we briŋ Maada Bio, na in de pul am bak. Ɛn i de go. Yeah. Yes, Rachel, go ahead. Oke. Yu no, fɔs ɔf ɔl, wi tɛnk yu we yu dɔn klia dis awt bikɔs Salon people, we are all concerned about this. And you know, a lot of 90 to 98% of Sierra Leoneans dɛm, yu no, de lisin to wetin yu de se ɛn ɔlso wok wit wetin yu de se. So wit dis kayn assurance we yu dɔn kam gi Salon pipul dɛm, a biliv se yu dɔn gi op to di wan dɛm we bin rili, rili, yu no, concerned about this issue also. Anɔda issue egen we a want fɔ mek wi tɔk bɔt, we di polis bin very combative on that report and even counter report, an international report, and first of all, an international name we dɛn kɔl Amnesty International, we, yu no, put sɔm reports togɛda we inklud di August 10 report, di tin dɛm we apin de. Bɔt wi si di polis dɛm kam awt and were very combative in their response fɔ counter dis report. Ɛn yu na wan pɔsin we, yu no, bi di fes, bikɔs dɛn de se faceless. Yu na wan pɔsin we boldly kam awt ɛn tɔk bɔt se yu na di fes ɛn na yu wok wit Salon pipul dɛm fɔ ensure se 7, 8, 9 ɛn 10 tek ples. Aw yu si Amnesty report and with regards to how di polis dɛn counter dat report? Yu no, a kin ɔlwez tɛl pipul se fɔ go skul na wan, fɔ ɔndastand na tu. Yu no wetin gi di bigɛst prɔblɛm rayt naw? Di las tɛm we a kam pan dis program, a tɛl una se di big prɔblɛm naw na Sierra Leone, nɔto Maada. Di prɔblɛm na Salon, di wan dɛm we Maada dɔn yuz fɔ kɔz prɔblɛm na da kɔntri. Na dɛn de pan tawa se, "E, wi nɔ go gri, wi go tawa, wi go fɛt." Sɔm ɔf dɛm nɔ bin de during di wa. Sɔm ɔf dɛm nɔ wan de faya pinka. Wan de na dɛn layf, dɛn nɔ faya pinka. Dɛn jɔs de tɔk. Yu ɔndastand? Yu si, dis gay we dɛn kɔl Keneba Babu David Francis, na wan pɔsin we mɛs ɔp Bio in gɔvmɛnt. By how? Di fɔs stetmɛnt we i bigin de tɛl Maada se Sierra Leone na a sovereign state. Wi bin dɔn gen indipɛndɛns. Wi nɔ fɔ lisin to wetman dɛm, wi nɔ fɔ lisin to nɔbɔdi. Wi fɔ tek disishɔn bay wisɛf. Maada Bio wit in stupidity, i fala da layn. I nɔ no se Sierra Leone na third world country. Mi ɛn yu de na wetman kɔntri. Dis na fɔ pipul dɛn na tɔŋ we nɔ no, we nɔ ɔndastand. We wetman de fɛt yu, i de laf wit yu so, i de ple wit yu, i de fil se i lɛk yu. Ɛvri singul bad tin we dis gɔvmɛnt du, yu no, lɛk di SLPP gɔvmɛnt, dɛn jɔs tek Salon pipul as toys. Dɛn nɔ gɛt rɛspɛkt fɔ wi. Lɛk, dɛn kin jɔs kam we yu, na yu Amnesty International, American State Department, European Union de pul stetmɛnt agens yu gɔvmɛnt, we na dɛn de gi yu mɔni, na dɛn de ɛp yu. Yu de kam ɛn chalenj. Rayt? Yu no wetin da wan de tɛl yu? I jɔs tan lɛk we dɛn se Salon ɛn Amɛrika de fɛt. A nɔ de slip Salon bikɔs a no se Salon dɔn finish. These are the kind of thing wey dis gɔvmɛnt du. Yu ɔndastand? Imajin dɛn pipul na dɛn de fid wi, ivin to wi judiciary, na dɛn de ɛp funds, di anti-corruption, di polis. Na dɛn de gi bɔjɛt fɔnd fɔ lɛ una ebul pe pipul dɛn salari. Dɛn de tɛl una A, una de se B. Yu no, bikɔs ɔf di sɔrinɛs we sɔm pipul we de na APC gɛt, in the sense, udat na dɛn pipul? Ernest Koroma dɛn gɛt sɔri at fɔ da kɔntri. A de tɔk wit ɔtɔriti. If dɛn nɔ bin gɛt sɔri at, Sierra Leone, lɛk Sierra Leone fɔ dɔn bi a devastated state. Yu ɔndastand? Di flag bearer naw fɔ di APC, na pipul we gɛt peshɛns. Wit ɔl wetin apin, dɛn gɛt peshɛns. Na in mek Salone de. Ɛn di blɛsin ɔf Gɔd we briŋ mi kam na di sin. Yu ɔndastand? Ɛn pipul, wetman na pipul dɛn slo, bɔt dɛn shɔ ɔf wetin dɛn de du. Ɛvritin we de na da Amnesty International ripɔt, we de na European Union ripɔt. First of all, European Union dɔn mek am plen se NEC nɔ credible. Di polis, dɛn nɔ credible. Di palimɛnt nɔ credible. Di anti-corruption na di sem tin. Dɛn nɔ gɛt trɔst in dɛn. Yu ɔndastand? Dɛn una wan kam, una de se nɔ, udat una wan satisfay? Bikɔs wi di pipul we una wan satisfay, first of all, wi nɔ lɛk una. Dɛn una wan satisfay wi. Una de mek bongo fot. Bonga rare man. Yu no se yu gɛt rare bɔy, yu gɛt rare man, yu gɛt bonga rare man, yu gɛt layna. Dɛn na bonga rare man dɛn de mek lɛk dɛn gɛt wings we dɛn nɔ gɛt wings. Yu ɔndastand? Ɛn a want fɔ assure Sierra Leoneans dɛn, dis gɔvmɛnt we de na pawa so, di we ɛn mana aw di intanashɔnal kɔmyuniti gɛt fɔ trit dɛn wan, i go mek ɛnibɔdi, a de quote, ɛnibɔdi na Sierra Leone pɔlitishan nɔ go ɛva tray fɔ nia fɔ du wetin dɛn wan ya du. If dɛn fil se afta pawa, dɛn de go scot-free, pas sɔm man go ayd, dɛn nɔ si am egen o. Bɔt billahi ta'ala, swɛ bay Gɔd, dɛn de briŋ dɛn ɔl kam to jɔstis. Shaba, wayl yu put da August 10 ripɔt we kɔmɔt, vidio kɔmɔt frɔm Al Jazeera. So, Adebayor, in kin kɔmpia, yu no, di Amnesty ripɔt ɛn ɔlso di August 10 protɛst invɛstigeshɔn ripɔt we kɔmɔt na do, aw credible da ilɛkshɔn de bi. Bɔt bifo i kɔmɛnt ɔn dat, lɛ fambul dɛn wach wetin kɔmɔt na do frɔm di intanashɔnal kɔmyuniti. Oke, wɛl, yɛ, wi gɛt so mɛni vidios we kam frɔm Al Jazeera ɛn ɔl dat wan. Bɔt lɛ wi ple dis fɔs. On August 10th in Sierra Leone's capital, Freetown, people took to the streets to protest a worsening cost of living crisis. Rising food shortages have left over half the population without enough food to eat, according to the World Food Programme. Protesters hurled rocks, set buses alight. Authorities were quick to condemn the destruction, which they said left eight officers dead, with the president of Sierra Leone labelling the protesters as terrorists. There was no mention of the number of civilians killed, which Reuters reported as high as 21. But it was the severe police crackdown, both on the streets and online, that has revealed worrying signs of a government suppressing freedom of speech. The voice you're hearing is of 20-year-old Jibril Kojo. Sitting on his balcony, he calls for those running past to be careful and not damage the cars parked below. Just over an hour later, Jibrila would be dead. Wi gɛt ɔda vidios we wi gɛt fɔ ple. Go ahead, please. So, di rizin way a aks Shaba fɔ ple dis vidio, dis vidio de kɔmɔt frɔm CNN. Ɛn we wi luk at, fɔ sɔm ɔf una na di kɔmɛnt, we na di viewers we dɔn lisin ɔ we dɔn rid di August 10 protest investigation report we kɔmɔt na do, is a total contrast. So a want fɔ mek di King Adebayor, we na di fes ɔf da protest de, mek insɛf kɔmɛnt ɔn dat de as compared to di vidio we di CNN, jɔs di CNN fɔs briŋ awtsayd. First of all, jɔs lɛk a kin se, fɔ go skul na wan, fɔ ɔndastand na tu. When this whole thing start about August 7, 8, and, sorry, 7, 8, and, sorry, 8, 9, and 10, right? Wi inform Sierra Leoneans dɛn 1 month to the protest. Ɛvri de a de du audio. No polis nɔ de na Sierra Leone we nɔ de lisin to mi. No soja. Ɛvri gɔvmɛnt officials, dɛn de lisin to mi audio. Yu no, di tin we dɛn sɛt ɛn wetin dɛn plan, na in kɔmɔt bad pan dɛn. Bikɔs bifo di August 10 demonstration, di prɛsidɛnt rimuv in wan ol famili out of the country. Brɔda, sista, i tɛl dɛn ɔl, dɛn ɔl muv kɔmɔt na di kɔntri. Di Keketoma dɛn, di dis, sɔm minista muv kɔmɔt na di kɔntri. Yu ɔndastand? Dat de tɛl yu se dɛn plan fel dɛn. Bikɔs di rizin wetin mek dɛn plan fel, bikɔs soja dɛn we gɛt sɛns se no, wi nɔ go wok into dis. Wi nɔ de ovatro dis man. Dis man, nɔto wi fɔ kam sɔfa fɔ am. Wit ɔl di bad tin dɛn we i dɔn du, nɔto wi. Na di plan fel. A de tɔk am naya wit ɔtɔriti. Dɛn bin gɛt dɛn plan, dɛn bin gɛt dɛn agenda fɔ tek ova di kɔntri. Yu ɔndastand? Within dɛnsɛf. Bɔt di plan fel bikɔs di soja dɛn se no. Afta ɔl di bad tin we dis gay, no, dis gay nɔ kam lɛf gi wi trɔbul. Lɛ i fes in prɔblɛm fɔ insɛf. Na in mek, bikɔs ɔf da tin de nɔ rayt, ɛn di intanashɔnal kɔmyuniti dɛn se, mi man, yu nid fɔ go. Yu ɔndastand? Na in mek dɛn tɔn rawnd, bigin kil pipul dɛn wit impunity. Bikɔs di soja fel fɔ du wetin dɛn bin want ɛn wetin dɛn bin plan. Bikɔs aw fɔ a demonstration, yu as a president fɔ lɛf di kɔntri, kɔmɔt na di kɔntri? Dɛn di intanashɔnal kɔmyuniti se, e, we see something coming. The British High Commissioner, the American ambassador, dɛn kɔl dis gɔvmɛnt to attention. Bikɔs a ivin kam awt ɛn se, lɛ di prɛsidɛnt kam tɔk to wi. Lɛ di prɛsidɛnt kam. A du pas tri audio dɛn ɛn se, lɛ di prɛsidɛnt kam ɛn tɔk to wi. Lɛ wi ɔndastand. Di prɛsidɛnt fel fɔ kam ɛn tɔk to wi. Rayt? Ɛn di prɛsidɛnt gɛt pipul we de tɛl. Thank you very much. Thank you very much. So naw dɛn kam ɛn kil pipul, ɛn di gay dɛn se faceless, a kam awt. I am the face. Mi na di fes fɔ dis muvmɛnt. Bɔt yu no, dɛn tray fɔ downplay di nem kɔl Adebayor, na wan bɔbɔ we jɔs sidɔm na Holland de du audio dɛn. Yu sabi da kayn ɔf tin. These are kind of politics we dɛn tray fɔ ple. Di intanashɔnal kɔmyuniti de stil de tɛl dɛn se, rayt? E, na so, na so, na so, na so. Rayt? Ɛn naw dɛn dɔn kam kil pipul dɛn. Di intanashɔnal kɔmyuniti se, way dis fɔ bi? Way dat fɔ bi? Yu ɔndastand? Yɛs, stil, dɛn stil, a kɔnɛkt mi fon. Yɛs, stil, dɛn stil kam ɛn du wetin dɛn want fɔ du. At the end of the day, dɛn bring kam investigation team, rayt? Adebayor dɔn kam awt se na in. Way una nɔ kɔntakt Adebayor? Bisayd, mi gɛt adrɛs. Ɛn bisayd, wi ɔganayzeshɔn gɛt adrɛs. Wi gɛt postcode. Wi gɛt email adrɛs. Wi dɔn chɛk wi email dɛn. Wi nɔ si ɛnitin lɛk dat. Ɔl wi press release dɛn. Dɛn nɔ ɛva kɔntakt wi. Dɛn nɔ ɛva, ɛva kɔntakt wi. Wi dɔn chɛk wi emails dɛn. Wi nɔ si ɛnibɔdi kɔntakt wi. Ɛn ɔl wi press release dɛn we de kɔmɔt, yu go na American Embassy, yu de mit am. Yu go na State House, yu de mit ɔl wi press release dɛn. Dɛn gɛt wan say we dɛn de rid am ɛn put am. Yu ɔndastand? A de tɔk am naya wit ɔtɔriti naw. Wi gɛt wi email adrɛs dɛn. Wi gɛt nɔmba de we ɛnibɔdi we kɔl, yu want fɔ no ɛnitin bɔt PPP, da nɔmba de ɔlwez de ɔn 24 hours. Nɔbɔdi nɔ ɛva kɔntakt wi. Nɔbɔdi nɔ ɛva tɔk ɛnitin abawt dat. Dɛn lɛ wi lɛf PPP ɔ lɛ wi lɛf di ɔganayzeshɔn. Mi maysɛf, a gɛt adrɛs, a gɛt postkod. Dɛn gɛt pipul dɛn na Ɔland we sabi mi os. Dɛn gɛt pipul dɛn na Ɔland we gɛt mi nɔmba, we sabi mi. Nɔbɔdi nɔ ɛva kɔntakt mi. Nɔbɔdi nɔ ɛva kɔntakt mi. Dɛn at the end of the day, una se nɔto Adebayor. Bɔt at the end of the day, una kɔl Adebayor in nem. So wetin ɔl di intanashɔnal kɔmyuniti se, una mit dis gay, una tɔk to dis gay, una tray fɔ ɛngej dis gay. Lɛ una si usay di prɔblɛm de kɔmɔt frɔm. Yu ɔndastand? Dɛn want fɔ se dɛn na, yu ɔndastand, dɛn na tycoon. Bɔt tank Gɔd, usay mi want dɛn tide, usay wi di pipul dɛn want dɛn tide, na de dɛn dɔn de so naw. Ɔntil di prɛsidɛnt dɔn bigin dinay, dɔn bigin se dɛn nɔ go kil egen. Ɔntil di prɛsidɛnt dɔn bigin se wi dɔn opin di pɔlitikal landskep. Ɛvritin we Adebayor dɔn de se to di intanashɔnal kɔmyuniti, all the evidence are there. Dɛn de pan pruv Adebayor rayt tide. Yu ɔndastand? So wan tin a want fɔ ashɔ. Sɔri, a want fɔ mek yu klia sɔntin tide, bikɔs insay ɔlso di ripɔt, dɛn se sɔm pipul dɛn insay di APC ɔlso bin jɔyn yu fɔ plan da protɛst de in terms of financial support to yu. A want fɔ mek yu klia dat de to fambul dɛn tide, wɛda yu risiv ɛni sɔpɔt frɔm ɛni pɔlitishan insay di APC fɔ dis Ɔgɔst 10 protɛst. First of all, wetin kamɛra de rikɔd, nɔto in vidio de sho? Yɛs. Bring kam di ɛvidɛns. Sho di ɛvidɛns. Bifo dɛn se na di lidaship ɔf APC. Bɔt di ripɔt, dɛn nɔ kɔl di lidaship de o. Dɛn se di lidaship nɔ gɛt ɛnitin fɔ du wit dat. Na sɔm pipul dɛn nɔmɔ we de APC dɛn kɔl kɔl. We di ɛvidɛns? Yu se dɛn gi mi mɔni, yu se dɛn sɔpɔt mi. We di ɛvidɛns? Kam ɛn sho di ɛvidɛns. Na wetin wan kɔntri yu de? Ivin if yu go tɛl sɔmbɔdi se, e, go tɛl polis se dis man se i de slap yu, dɛn se, we di ɛvidɛns? Aw? Yu de ivin bring kam ɛvidɛns, dɛn se, nɔ, dis ɛvidɛns nɔ. Yu no wetin man dɛn naw. Wi nid mɔ. Lɛ dɛn bring kam. Mi, wɛn a de tɔk, wan gud tin abawt dɛn wayt pipul ɔ di rɛspɛkt we dɛn gɛt fɔ mi, a nɔ de lay pan SLPP. Ɛvritin we a dɔn se abawt dɛn, ɛvritin we a dɔn sho dɛn, yu ɔndastand? Na ɔtɛntik. A nɔ de gɛs we a de tɔk. Lɛ dɛn bring kam di ɛvidɛns. Lɛ dɛn sho di ɛvidɛns usay mi ɛn APC pipul dɛn sidɔm ɛn plan. Lɛ dɛn bring kam di ɛvidɛns. Lɛ dɛn sho usay dɛn gi mi mɔni. It's simple. It's still very simple. First of all, Sylvia Blyden dɔn mek am klia to dɛn udat na Adebayor. Dat na di onli gud tin we in du. In de ɔlwez tɛl di SLPP udat na Adebayor. Yu ɔndastand? Ɛn if Sylvia Blyden dɔn tɛl yu wɛn korona kam, i se, tɔk to dis gay. 70 to 80% pipul de lisin to dis gay. Ɛngej am. If yu want fɔ sɛnsitayz pipul abawt korona, this is the best pɔsin fɔ ɛngej. Nɔto mek dɛn ol am go put am na prizin. We all know this thing, right? So aw yu go kam tɛl mi se dɛn pe mi? Aw? We di ɛvidɛns? We di pruf? We di pruf? Ɛmprɔ, APC, nɔto APC, APC politicians, they are not members na PPP. First of all, PPP ful ɔf di grasrut, pipul we de sɔfa, pipul we de fil di pen, pipul we dɛn de intimidet, pipul we lɛk Salon, we lɔv Salon, we chɛrish Sierra Leone. Pipul dɛn de SLPP we de disagri wit dis gɔvmɛnt, dɛn na PPP. Pipul dɛn de APC bak we de disagri wit wetin APC de du, dɛn na PPP. Lɛ ɛvribɔdi gɛt dis tin stret. PPP ful ɔf ɛvribɔdi. Wi gɛt ɔlman. Wi gɛt pipul dɛn we na SLPP, wi gɛt pipul dɛn we na APC, we na grasrut pipul dɛn, dɛn de PPP bikɔs dɛn biliv in di kɔz. People's power in politics. Love Salone and left Baghdad. Di slogan very simple. Lɛk Salon, lɔv di kɔntri. Yu ɔndastand? Love is the answer in any situation, in any solution. Love is the answer. Many people can play this thing about love. A wan ple dis 2 sɛkɔns video, mek yu analayz am fɔ wi kwik, pliz. Wi dɔn opin ɔp di political space. Wi nɔ de kil pɔsin egen. Wi se vayolɛns fɔ go awe. So dis video ya so, we Maada Bio se i dɔn opin political space. Na fɔ in yon pati i opin am fɔ, ɔ i opin di political space fɔ ɛvribɔdi? Dɛn i ɔlso tɔk bɔt wi nɔ de kil egen. So wi want fɔ mek yu analayz dis tin bikɔs yu de ɔlwez de se na yu ɛn Maada Bio. So aw yu want fɔ analayz dis video Maada Bio tɔk bɔt dɛn tin ya? Yu no, a kin ɔlwez tɛl pipul se lɛ wi ol Gɔd to an. Ɛvritin we de pan wit Maada Bio na ake. Yu ɔndastand? Maada Bio insɛf, nɔto da wan de i plan fɔ go tɔp. A kin chalenj am bak. Insɛf, nɔto da wan de i plan fɔ tɔp. Bɔt na ake, blɔd dɔn bɔku na in an. Inosɛnt pipul dɛn dɔn dil go. There is many way aw Maada Bio kil pipul. Sɔm pipul dɛn na sɔprɛs, i sɔprɛs dɛn te dɛn day. Sɔm pipul i yuz gɔn, sɔm pipul i ang dɛn. Maada Bio kil pipul dɛn wit impunity na da kɔntri. Naw i dɔn gens. Kil gens, i kil te gens, se a nɔ kil egen. First of all, i dɔn te we a de ɔlwez tɛl pipul dɛn se dis man nɔ biliv in democracy. Wɛn yu klem taytul we yu nɔ dizav, yu klem sɔntin we nɔto yu sɔfa fɔ, yu de ɔlwez disgres. Maada Bio ɔlwez klem se in na fada ɔf dimɔkrasi. Yu no udat stat dimɔkrasi na Salon? Na Momoh. Na Momoh stat dimɔkrasi na Salon. Kot Adebayor na di bɛst dimɔkratik lida ɛva we Salon dɔn ɛva gɛt, na Ernest Koroma. Kot Adebayor. Kot am ɛni say. Di bɛst dimɔkrasi prɛsidɛnt we promot dimɔkrasi pas ɛvri prɛsidɛnt na Sierra Leone na Ernest Koroma. Yu ɔndastand? Na Momoh bigin dimɔkrasi. Na Momoh stat multi-party system na Sierra Leone. Maada Bio, usay yu kɔmɔt fɔ kam klem? Ivin di ilɛkshɔn we yu wan brag ɔf 1996, Strasser dɔn le ɔl di fawndeshɔn. Na mek intanashɔnal kɔmyuniti pul da vidio wɛn Strasser go na UN in las sɔmit we i go, 1995. I tɔk am se ɛvritin dɔn de. Pɔlitikal pati dɛn dɔn fɔm. Ɛvritin dɔn bin dɔn de. Ɛvritin dɔn de sɛt. If ɛvritin nɔ bin dɔn sɛt, 3 mɔnt na in Maada Bio tek. Aw kɔm Maada Bio go jɔs kam 3 mɔnt i mek ilɛkshɔn? Yu tɛl mi, bay us majik we Maada Bio fɔ ple? Na bikɔs ɛvritin bin dɔn sɛt. Nɔto in. Na mek we wan go agens am, di wetman dɛn se, nɔ, nɔ, nɔ. Na 3 mɔnt wi gi yu. Yu fɔ kɔndɔkt di ilɛkshɔn bay fɔs. Yu ɔndastand? So if in we bin de tɔk se in na fada ɔf dimɔkrasi, wach aw di man fɛt dimɔkrasi fɔ kil am. Luk aw i de fɛt dimɔkrasi fɔ kil am. Yu kam, yu mɔsul ɔl di pɔlitikal pati dɛn. Yu put intruders dɛn insay dɛn pɔlitikal pati dɛn de. Di intruders dɛn we yu put de, na dɛn gɛt rayt. Di ɔda wan dɛn nɔ gɛt rayt. Una go na kɔt. Abdulai Bangura, in de du wetin yu want fɔ mek i du. Dis di we i mɔsul ɔl di pɔlitikal pati dɛn. Da de we a du da ɔdio, wɛn a tɛl Salon pipul, a se, bɔt una luk. Maada Bio de go ɛn se APC na dɛn gɛt prɔblɛm, nɔto in. Bay rayt, 2 years to ilɛkshɔn, ɔl pɔlitikal pati fɔ dɔn gɛt flag bearer. Bɔt te Janwari, te Fɛbwari, na APC gɛt flag bearer. In na bin di onli pɔsin we na bin di flag bearer. Wɛn a du da ɔdio, na di tɛm i go se, lɛ ɔl pɔlitikal pati si fɔ si, ɔl ɔda wan dɛn se, lɛ i lɛf dɛn or whatever. I mɔsul ɔl di pɔlitikal pati dɛn. Naw, wi na wi gɛt ɔda frɔm abɔv. Wɛn ɔda frɔm abɔv se ɛvri pɔlitikal kes fɔ dɔn na kɔt, una nɔ si wetin apin? Wi na wi gɛt ɔda frɔm abɔv naw. So naw Maada Bio ɛvri de i de tangul insɛf. Yu ɔndastand? Ɔ yu fil se wɛn yu mɔsul pɔlitikal pati dɛn, dɛn naw yu se yu dɔn opin di pɔlitikal landscape, yu dɔn opin am. Na achivmɛnt? Wetin mek yu bɛnifit frɔm am? We yu fɔ yuz am as kampen mɛsej. No, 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 no. It's a simple question. Wetin mi ɛn yu bɛnifit, ɔ wetin di SLPP sɔpɔta dɛn bɛnifit frɔm wetin i du so? Bikɔs if yu mɔsul dɛn, na yu mɔsul dɛn. Nɔto APC mɔsul dɛnsɛf, nɔto Adebayor mɔsul. Yu bin kɛr, yu mek dɛn pati dɛn de rɔn fayn. Na yu kɛr yu mɔsul dɛn. If yu luk dɛn bak, yu gi dɛn chans, ɔl pati dɛn rɔn. If na so tin di man tɔk, i lɛf to yu. So na indirect, na indirect mɛsej. Indirect mɛsej. Mi ɛn yu nɔ udat bɛnifit pan am. Yu na yu mɔsul. Yu na yu jel pɔsin, na yu pul am bak. Na udat biznɛs de? Ɛn bisayd, kɔmɔt de. Ɛniaw Maada Bio bin du am, i nɔ gɛt da pawa fɔ se APC nɔ go kɔntɛst pan dis ilɛkshɔn. Mebi i go gɛt di pawa pan ɔda pɔlitikal pati dɛn. Bɔt i nɔ fɔ ɛva ebul, i go tray in bɛst, lɛk aw i tray in bɛst fɔ distrɔy APC. Bɔt i nɔ go ɛva ebul, yu ɔndastand, fɔ mek lɛ APC nɔ kɔntɛst pan dis ilɛkshɔn. I nɔ gɛt da pawa de. So ɔl wetin dɛn go ɛn tɔk so naw, udat dɛn i want fɔ imprɛs? Udat dɛn i want imprɛs? A dɔn opin di pɔlitiks. Na pɔlitikal, na kampen mɛsej da wan de. Wɛl, mebi wi nɔ de kil egen. Wɛl, mebi na yu want fɔ imprɛs, bikɔs rayt naw, yu no se una tu de sem wan say. Nɔ, mi nɔ de ebul imprɛs mi bikɔs na wetin Maada Bio de du we fɔ imprɛs mi? Tɛl mi ba. Wetin i fɔ du? Na mi na in i de kɔle pa. Di prɔblɛm na Maada, na mi i de kɔle. Na di ol tin dis, na mi i de kɔle. Yu ɔndastand, ɛ? Na mi Maada de kɔle. Mi Maada, na natin nɔ de pan am we fɔ imprɛs mi. Yu ɔndastand? Yu na yu mɔsul pɔlitikal pati, na yu lɛf dɛn bak. Dɛn de kam yuz am as kampen mɛsej. Dɛn di styupid wan dɛn de, dɛn de klap bak. Yu no wetin Maada Bio tɔk? Wi nɔ de kil egen. Ɔlso, una bin de gladi we Maada Bio de kil? So una bin de api? Dɛn de klap bak, bɔt na styupiditi. Bikɔs yu nɔ yɛri wetin di man tɔk. If una ɔbzav we Maada tɔk di wɔd, Kandeh Yumkella shɔk usay tinap. Watch the video. Watch the video. Kandeh Yumkella shɔk. Se, bɔt dis gay, wich kayn trɔbul dis? Wi nɔ de kil egen. Dɛn di wɔst ɔf dis vayolɛns fɔ stɔp naw. Nɔ, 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 nɔ. Di vayolɛns go onli stɔp we wi pul yu. Yu nɔ tawa. Bɔt if yu tawa, a nɔ de. So wetin na di rizɔlt naw we KKY naw dɔn go jɔyn Prɛsidɛnt Bio? Nɔ, if una ɔbzav wan patikyula vidio de we Kandeh Yumkella tɔk sɔntin, i se we te i trifut am, insɛf trifut am. We una wach di ful vidio we Kandeh bin de tɔk, i se na mi brɔda. I se we te i de trifut mi, misɛf trifut am. Yu no, yu sabi we tu fulman dɛn mit ɔp, ɔlman wan sho se i gɛt sɛns. Yu ɔndastand wetin a de tray fɔ se? We tu fulman dɛn mit ɔp, dɛn ɔlman wan sho se i gɛt sɛns. Naw, Maada de pan yuz Kandeh, fil se i go ebul yuz Kandeh. Yu ɔndastand, ɛ? Kandeh bak, wetin insɛf du, di rizin way mek Kandeh sɛf aksɛpt, Kandeh, i no se Maada Bio de go. I no se Maada de go. So insɛf dɔn kam naw fɔ kam fɛt fɔ lidaship fɔ 2028 na di SLPP. Yu si di gem we dɛn ɔl tu de ple dɛnsɛf? Bɔt udat nɔ no? So nɔto progrɛsiv. Nɔto progrɛsiv sɔntin. Us alayans? Na alayans dat de. Frɔm we mi mama bɔn mi, a nɔ wan de si pɔlitikal pati we de na pawa de fɛt fɔ go jɔyn alayans. Na pipul de fɛt fɔ jɔyn yu. I will come back, guys. Mek a jɔs ple di vidio kwik, plis. Is it again? So let me go check real quick. Excuse me. Yeah. And now you get invitation from chief, the aspirant. No, it has been changed now. Una call am sef now. It has been changed. Oh. Well, then una call am so now. Wetin mean e don change? When insɛf don talk am, I don observe am. See, because it's na coordination. I don't know. Him no go explain, but call am now, it has been changed. Just few minutes ago. Wi no feel so, but at least out of respect, na him don go PPRC, wi ɔl bin de, se i de invayt wi. No, it has been changed now. So, wɛl, lɛ i kam tɛl wi se i don chenj. Yeah. Oke, wi go ste na ya fɔ sɔm tɛm. Lɛ i kam tɛl wi se wi nɔ fɔ kam in. Ɛn lɛ i gi wi rizin naw. Yeah. Bikɔs i mek dɛn gi wi ɔl dis lɛta tide, dis mɔnin. Tide, dis mɔnin. Dis mɔnin, wi ɔl gɛt wi lɛta. Wi ɔl drɛs kam. Yeah. So, duya tɛl chief. So anyway, dɛn lɔk get pan am. Bɔt naw yu si Sierra Leone fɔs. I put Salon fɔs. That's the reason why i dɔn, mi kɔl am collaboration. I dɔn go du collaboration wit Collabo. President Bio. Uswan yu tek? Soja, if a tɛl yu sɔntin, yu de biliv? Go ahead. Kandeh Yumkella, if i nɔto bin chif bin bɔn am, na Dovecot i fɔ ɛnd. Why i fɔ ɛnd ɔp na Dovecot? Bikɔs wi gɛt pipul dɛn bak we de wok na Dovecot. In the sense we a min Dovecot, a nɔ min fɔ, nɔto insult a de insult di pipul dɛn na Dovecot. Right. Yu ɔndastand? In the sense, mebi fɔ de na Dovecot, de tinap de beg. Ɔ fɔ de, I mean, because this guy, honestly, when you watch to the guy, i nɔ ɔnɛst to insɛf, i nɔ ɔnɛst to in pikin, in wɛf sɛf we day so, i nɔ ɔnɛst to am. You understand? The guy, like, everything about Kandeh is him. I nɔ kia. Okay, first of all, i nɔ gɛt shem. I nɔ gɛt integrity. Bɔt yu se politician nɔ gɛt shem. No, no, not all politicians. You know, we yu de atak politicians dɛn, yu gɛt politicians we na sober politicians dɛn. Nɔto dɛn ɔl alaki. Wi gɛt fɔ de mek dis tin klia. Yu gɛt politicians dɛn we gɛt integrity. Yu gɛt dɛn. Bɔt we yu wach Kandeh, yu luk Maada Bio, they are the same people. Wɛl, imajin wan audio we Alpha Saidoo mek. Yɛri Maada Bio de rispɔnd. Nɔ, Alpha Saidoo, nɔ fɔgɛt fɔ se Kandeh na in sɛl di Oil Foundry o. Yes. I mean, come on. You understand? The guys, dɛn nɔ gɛt shem. You understand? Dɛn nɔ gɛt, I mean, nɔto English. Wetin Kandeh bin de du na UNIDO, na wetin dɛn de rayt fɔ am, dɛn se go rid. Nɔto in sɛns, nɔto in aydia. Soja, a luk Kandeh, a luk Kandeh, a luk Kandeh, a luk Kamarainba, a luk Sam Sumana, a se dɛn waya, dɛn waya, dɛn waya, nɔto bɛtɛ pipul dɛn, dɛn waya. Yu ɔndastand? Ɛn te to naw, dɛn nɛva pruv mi rayt. Te to naw. Na naw ɛvribɔdi de si di pikchɔ. There was a time dɛn se Kandeh bɛtɛ pas mi papa we bɔn mi. If Kandeh na mi bin papa, a fɔ jubilate. Da kayn mɔtalman de we mi si. Yɛs, bɔt nɔto Kandeh wan gren o. Wi gɛt ɔda pipul dɛn bak we dɛnsɛf go du collaboration. Yu no, yu si Alpha Khan. Cross carpet and cross carpet. No, you know, Shaba, there are certain people dɛn naw, di we aw di pɔlitiks dɔn de so naw, wi nɔ fɔ diskɔs bɔt dɛn. You understand? There are certain people dɛn naw. If you observe, a nɔ ɛva kɔmɛnt on Liffa Kanu, dis in issue. A nɔ ɛva kɔmɛnt bikɔs di rizin is, i nɔ yusful. Di we aw di pɔlitiks de go naw, wi de tɔk bɔt pipul we mata. Dɛn pipul ya nɔ mata. So a want fɔ mek wi tɔk bɔt Kandeh, di alliance, Adebayo. Is there any value, ɛnitin yu tink se Kandeh go ad insay dis ilɛkshɔn we di SLPP dɛn de jubilate fɔ dis kayn alliance? Ɛnitin de we Kandeh go du fɔ tek di vote of the APC insay dis di alliance we dɛn fɔm? First of all, a want fɔ assure ɛvri Sierra Leonean, Kandeh nɔ gɛt no values to di SLPP. Di rizin way i nɔ gɛt no values, Kandeh na in wan go. Aw una go go mek alliance, na so so SLPP pipul una de si insay? Kandeh na in wan go wɛr yɛlo klos. Ɔlman na grin, ɔlman wɛr. Wich kayn alliance dis? Dɛn bisayd, di pipul we fɔ ad values wit Kandeh, dɛn nɔ de. Di chiaman, Dennis Bright, dɛn ɔl dɔn kɔmɔt na NDC. And mind you, Kandeh bin dɔn lɛf di NDC bifo dɛn go jɔyn di alliance. Da tɛm we i tɔk bɔt da $100, se yu gɛt $100, we i molest ɛniwan we de gi mɔni fɔ am. Bɔt a kam afta am. I bin dɔn lɛf di NDC. I nɔ gɛt no values. Yu ɔndastand? Kambia we fɔ de de, Kambia, dɛn kres. If yu se Kambia na kresman dɛn de de, bɔt nɔto kresman dɛn de de o. No. Yu ɔndastand? Ɛn di Kambia pipul nɔ de stand fɔ am. Dɛn nɔ go de wit am. Kandeh na in wan go, nɔto NDC go. Mi, Adebayo, na so a se. I nɔ gɛt no values fɔ, first of all, lɛ yu no aw dɛn gay ya styupid. Dɛn fil se di pɔlitiks we dɛn de ple, Salon pipul dɛn. Tɛl mi which values dɛn pipul ya dɔn ad to SLPP. Lɛ ɛniwan pan una naw tɛl mi which values Kandeh ad to di SLPP? Wetin de we kam dɛn nɔ tɔk 2018, we dɛn bin want change of government, we dɛn bring kam dis wɔd change? Dɛn wetin kam dɛn fɔ kam tɛl wi se na fɔ di Salon fɔ bɛtɛ, na mek i jɔyn di SLPP? Dɔla de pan go 2 million 500 o. Rɛs dɔn go 700,000 o. Na dis kayn gɔvmɛnt yu de go jɔyn? Nɔ, kam dɛn et Sierra Leone to the highest degree. What about di wan we fɔma Prɛsidɛnt Koroma bin dɔn gi am bɔku bɔku mɔni fɔ mek rod dɛn? Naw i se i want fɔ bi meyɔ na Freetown municipality. Nɔ, a nɔ de diskɔs bɔt da gay. A nɔ wan kɔl in nem sɛf bikɔs a nɔ wan gi am relevance. A dɔn tɛl yu se a de diskɔs wit pipul dɛn we, I mean, we mata. A tink se fɔ mi, way i mata fɔ, yu no se, lɛk a se, pipul. Nɔ, wi nɔ rich de yet. Oke, yu nɔ rich de yet. Oke. Rayt naw, a nɔ rich dat. Nɔ, nɔ, nɔ. A nɔ rich de. Rayt naw, mi yay de pan di bɔl. Ɛn wetin mi yay de pan naw, na aw di rayt tin dɛn fɔ dɔn na NEC. We na de wi dɔn ol dɛn naw, di rayt tin dɛn fɔ dɔn. Fɔ mek di pipul dɛn go vot. Na in mata to mi naw. Nɔto those, yu no, nɔto failure dɛn a fɔ de kam tinap de tɔk tɔk. Nɔ. A fɔ tɔk to pipul dɛn we de mek progrɛs, pipul dɛn we de achiv, pipul dɛn we Sierra Leone nid, nɔto pipul dɛn we Salone nɔ nid a fɔ de tɔk bɔt egen. Bikɔs lɛ mi tɛl una wan tin we pipul nɔ ɔndastand. Pɔlitiks dɔn dɔn o. Na ilɛkshɔn piriɔd wi de pas. Yu no di tɛm we yu de ple pɔlitiks? Da tɛm we dɛn gi yu mandet, na yu de ple pɔlitiks. Ilɛkshɔn piriɔd, i gɛt tɛm. Afta da tɛm, ilɛkshɔn dɔn dɔn. So naw na ilɛkshɔn piriɔd wi de pan. Now it's about result, wetin yu dɔn du. Yu ɔndastand? Wetin yu wan kam du, dat yu we nɔ de na pawa, yu fɔ kam tɛl wi wetin yu wan kam du. If di pipul dɛn bay am, dɛn vot fɔ yu. Dɛn yu we dɔn de de, na rizɔlt, na dis ɛn dis a dɔn du. Na dis ɛn dis a dɔn stat. Na dis prɔjɛkt ɛn dis prɔjɛkt. Bring kam ɛvidɛns. Wi si. Pipul dɛn se, oke, lɛ wi vot fɔ yu. Nɔto pɔlitiks egen. Pɔlitiks dɔn dɔn. Na ilɛkshɔn piriɔd wi de pan so. So wetin mata na ya, na wi de tɔk. Bikɔs pipul nɔ de ɔndastand di difrɛns bitwin pɔlitiks ɛn ilɛkshɔn. Yu ɔndastand? Pɔlitiks na we dɛn gi yu mandet, se yu gɛt 5 ia. Wok fɔ yu pipul. Na de yu de ple pɔlitiks. Udat yu go win ova, yu win am kam ova. Udat yu go dis, udat yu go manipyulet, yu manipyulet am. Yu du wetin yu want fɔ du. Na de di pɔlitiks de. Naw na ilɛkshɔn piriɔd. Na nɔto pɔlitiks. Nɔ, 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 nɔto, nɔ, nɔto. I stil de lɔnch, i stil de sayn chɛk, i stil de. Nɔ, Maada Bio, nɔto pɔlitiks i de ple. Maada Bio nɔ sabi pɔlitiks, i nɔ no pɔlitiks, i nɔ ɔndastand pɔlitiks. First of all, SLPP na tifman dɛn dɛn gɛt, dɛn nɔ gɛt pɔlitishan dɛn. A de tɔk am na ya, na tifman dɛn. APC gɛt pɔlitishan, bɔt ɔlso dɛn gɛt tifman dɛn, dɛn gɛt bad pipul. Na mek wi de iradigɛt dɛn ɔl. Dɛn gɛt PhD olders. Fɔ tif, fɔ tif. Ɛn dɛn PhD dɛn ɔl, dɛn PhD we dɛn gɛt, una krɔs-chɛk dɛn ba. Afta 90%, na 5 go de we gɛt rial PhD. Ɔl na tif dɛn tif, na bay dɛn bay. Na tifman dɛn. Yu ɔndastand? Na bɔbɔ dɛn we jɔs kam tif, rɛk di kɔntri. Dɛn nɔ sabi natin bɔt gɔvanans. Sɔm ɔf dɛn nɔ ivin no aw fɔ rɔn dɛn os, dɛn om, dɛn nɔ no aw fɔ rɔn am. Trɔst mi, na idiɔt dɛn, na tifman dɛn. Dɛn nɔ gɛt ɛnitin fɔ ɔfa. Yu ɔndastand? First of all, di ol ɔf SLPP we rul dis kɔntri, sho wan pɔsin we go se dis i bɛtɛ. Di onli wan we wi go kɔl in rɔnawe, we na Suduku, di kilin na Pademba Road, na Maada Bio wan kil am naw. Bikɔs di intanashɔnal kɔmyuniti gɛt fɔ aks am bikɔs i rizayn. Se, nɔ, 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 man, nɔ miks pan dis nɔnsɛns. Yu ɔndastand? Sho mi wan pɔsin we go se, nɔ, dis i bɛtɛ. Ɛnaji o, natin. Rod o, I'm a minister of transport o, na di wɔst. Minista ɔf ɛnaji o, na di wɔst. Ɛniwan we yu kɔl, kɔl bak, kɔl uswan i bɛtɛ. Spika, na di wɔst. Udat yu wan kɔl? Infɔmeshɔn. Ɛdyukeshɔn, ɛdyukeshɔn. Ɛdyukeshɔn. Wi atist na ɛdyukeshɔn. Wi atist na, wi atist na ɛdyukeshɔn. Calm down, calm down, calm down. No, it's okay. Calm down, no, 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 okay. Kɔntinyu fɔ share di vidio, di program we yu de wach na Egerton Shaba Live. Yu no, lɛ wi tɔk bɔt dis indipɛndɛns protɛst. Yu dɔn shut down di kɔntri four times. That's the honest fact. August 8, 9 and 10, yu rilis yu audios dɛm 1 month bifo August 8, 9 and 10. Yu de notify di gɔvmɛnt. Yu ivin kam na dis platfɔm ɛn notify di gɔvmɛnt. 1 wik bifo August 10, yu kam na dis platfɔm, notify di gɔvmɛnt. Ɔl wetin yu tɔk na yu audio, di rizin dɛm way pipul dɛm fɔ protɛst. Yu tɛl Salon pipul dɛm se nɔbɔdi nɔ fɔ ol absolute natin na dɛn an unless placard. Nɔbɔdi nɔ fɔ ol stik, gɔn, nɛf, absolutely nothing. You said it on video. Ɛn we wi si na di protɛst, wi nɔ si pipul dɛm ol stik, cutlass, absolutely nothing. And people listen to you. Afta di protɛst, yu tɛl Salon pipul dɛm, yu sho yu fes, se na mi de bifo pan dis protɛst. August 8, yu shut down di kɔntri, yu kɔmand pipul dɛm. Ɛvribɔdi de indoors. Wi we de na Amɛrika sɛf, we wi wek na mɔnin, sɔm ɔf wi de, wi fred fɔ go wok bak bikɔs ɔf di kayn videos dɛm we wi si on social media, we pipul dɛm se ɛvribɔdi de indoors. Wi nɔ wan de si dis tin. Mi bɔn ɛn rez ɔp na Sierra Leone. A rimɛmba we di wa ɛnta insay Freetown. I was working on the radio. We di ɛntaya wan ol kɔntri shut down. Nɔbɔdi nɔ de si na do. Di onli pipul we de si na do na ribɛl dɛm ɔ mebi ECOMIG. Bɔt yu kɔl pipul dɛm peaceful protest on August 8 and 9, pipul dɛm sidɔm na os. Wi si pɔlitishan dɛm, dɛn de on TV we de tɛl pipul dɛm se, una kɔmɔt na strit. Bɔt yu tɛl pipul dɛm se, una de indoors. 8 and 9. On the 10th of August, yu kɔl pipul dɛm fɔ mek dɛm kam awt ɛn protɛst peacefully. And I quote you again. Yu tɛl di gɔvmɛnt se, una kam tɔk to wi. Una kam tɔk to wi. You said it on audios 1 month towards the protest. And 1 week before the protest, you come live on Facebook and YouTube. Naw, yu du am bak. April 27, we na ɔlide, yu tɛl pipul dɛm se fɔ mek dɛn sidɔm na os. Bɔt a want fɔ ple wan video fɔ yu ɛn fɔ pipul dɛm we de si we wi gɛt Sierra Leoneans dɛm insay dɛn yon kɔntri we dɛn de fred fɔ vɔys awt dɛn yon anga, fɔ tɛl Salon pipul dɛm, fɔ tɛl di gɔvmɛnt se dis na di rizins way wi disayd fɔ sidɔm na os. A nɔ wan de si dis na mi layf. Bɔt lɛ a ple dis video for the benefit of di wan dɛm we nɔ wach dis videos and for you also. Then we can take am from there. Gud aftanun, na gud mɔnin, na Sierra Leone. Wi na Sierra Leone ya, wi nɔ api tide. Tide di 27 April. Wi nɔ api. Wi pikin dɛn sɛf sɛf nɔ api. Bikɔs lɛ una si nɔmɔ naw. Bikɔs wetin de go ɔn na di kɔntri. Lɛk wi we de tɔk so, mi, dɛn dɔn kil mi kɔzin na Lunsha, dɛn shut am, dɛn kil am. Mi pikin dɛn ɔlwez de aks mi way dɛn fɔ du dat. Dis gɔvmɛnt kam, i kil bɔku bɔku pipul dɛm. Ivin di gɔvmɛnt naw, di man sɛf sɛf de tɔk am se dɛn nɔ de kil egen. Dat mins di kilin we i dɔn du ɔl na dis kɔntri, aware of the killing. Na in mek wi de sidɔm na wi os. Wi de sɛn dis ɔda to di intanashɔnal kɔmyuniti. Di intanashɔnal kɔmyuniti dɛn, di European Union, di ECOWAS, una kam intavin na Sierra Leone, wi nɔ api. Wi nɔ gɛt dimɔkrasi na wi kɔntri. Wi kɔmpin Zainab Sheriff we i tɔk, dɛn arɛst am, dɛn go lɔk am. Lɛk naw, if a tɔk, dɛn si mi fes, dɛn si mi, dɛn de kam arɛst mi, dɛn go lɔk mi. Bɔt mi de tɛl di ol wɔl se wi nɔ api na Sierra Leone. Dis gɔvmɛnt kam wit traybalizim, nepotizim, divishɔn, dɛn kam wit kilin, dɛn du ɛvritin na dis kɔntri. Wi di uman dɛm, wi nɔ api na Sierra Leone. Wi di uman dɛm, wi nɔ api tide, wi nɔ api tumara. Ɛvritin ɛkspɛnsiv. Yɛs, wi no. Dɛn se di cost of living, na in mek ɛvritin ɛkspɛnsiv. Bɔt frɔm di fɔs ia we i de, i nɔ du natin. Sɛkɔn ia, i nɔ du natin bifo di korona de kam. Afta korona, na di 2 ia dis korona dɔn, dɛn dis infleshɔn kam. Bɔt dɛn intavyu am na pan BBC se, wetin i de du fɔ yu pipul dɛm? I se i nɔ ebul tek kia ɔf Sierra Leonean dɛm. Naw tɛm dɔn kam fɔ kam kampen. Yu pipul dɛn we dɔn kɔl se tɛrɔrist, na dɛn wan kam rul? Di pipul dɛn we dɔn kil dɛn pikin, dɛn dɔn kil dɛn brɔda, dɛn dɔn kil dɛn sista dɛn, na dɛn wan kam rul? Wi nɔ api. Wi nid intavɛnshɔn na Sierra Leone. Wi nid fɔ dɛn fɔ ɛp wi. Dɛn pipul ya, dɛn kriminal. Dɛn wan rog dis ilɛkshɔn. Maada Bio dɔn tɔk am. I se 96. I no wetin i du bifo SLPP de kam na pawa. Ɛn na di sem tin i se i wan implimɛnt na dis ilɛkshɔn. So wi de beg European Union, ECOWAS, UN, international community, duya una kam ɛp wi na Salon. Ɔdawayz, dis man, dis 5 ia we i wan kam tek so, i de kil wi ɔl na Salon. Una luk wetin de apin na Salon. Una kam ɛp wi pikin dɛn. Una kam ɛp wi. Dɛn se fri ɛdyukeshɔn. Mi, a de pe fɔ mi pikin dɛn fɔ go na skul. Dɛn se pikin dɛn nɔ de kuk na skul we dɛn se dɛn de gi fri yunifɔm, fri buks. Na lay. Dis nɔto di fri kwaliti ɛdyukeshɔn we dɛn bin prɔmis. A go lɛ tek Rachel awt fɔs, plis. A no aw yu de fil. A no aw Rachel de fil rayt naw bikɔs na uman. Ɛn ivin mi, we na man, we a wach dis vidio ripitɛdli, a nɔ wan fɔ ple am, bɔt a disayd fɔ ple am fɔ Salon pipul dɛn. Dis na pɔsin we de insay in kɔntri. Insay in yon kɔntri, i de fred fɔ tɔk. I gɛt fɔ kɔba in fes, bikɔs if i nɔ kɔba in fes, di nɛks mɔnin na prɔblɛm. Way dis fɔ apin insay wi yon kɔntri? Di wan we wi nɔ de na Sierra Leone sɛf. Di kayn mɛsej dɛn we wi de gɛt, di kayn trɛt we dɛn de trɛt wi. Dɛn de trɛt wi layf ɛvride. Ɛvride dɛn de trɛt wi layf. Ɛvride dɛn de trɛt wi layf. Bɔt Amɛrika de, you cannot touch me. Never in my life you touch me and my family. I am well prepared and ready. Emperor, a no se yusɛf we yu wach dis vidio, yu nɔ fil gud. Bɔt a de bring in Rachel bak. Please, just hold on here, Emperor, please. Mek a jɔs bring in Rachel kwik. Emperor. Mi ya wit yu, man. Yu no, a kin ɔlwez se, Dadi Gɔd nɔ wan de mek mistek. Ɛvritin we de fɔ apin so na Sierra Leone, i gɛt rizin fɔ lɛ dat apin. Wan tin we a api fɔ tide, the people of Sierra Leone dɔn sabi dɛn rayt. Dɛn dɔn no dɛn rayt. Di gudɛst tin we a api fɔ egen, we dis gɔvmɛnt de go. Shaba, a gɛt famili fɔ tek kia ɔf. A gɛt wok we a de du. If yu se a de tek mi tɛm, a de risk ɛvritin abawt mi layf. Tide a nɔ gɛt layf fɔ Sierra Leone. A nɔ gɛt layf. Bikɔs ɛvritin we a de du naw, a de bi kiaful, tek mi tɛm ɛn du am di rayt we. Way? Fɔ ɛnitin we fɔ mi yon sɛlfishnɛs, a sink go dɔŋ, Dadi Gɔd de ol mi rispɔnsibul. Yu no way? Bikɔs tide, di pipul dɛn we biliv in mi tide, we dɛn op de pan mi tide, nɔto jɔs mi famili, nɔto jɔs mi klos pipul, klos frɛnds. Tide, di wan ol kɔntri biliv in mi tide, trɔst mi tide, gɛt op, bikɔs tide mi na di op ɔf da kɔntri. Ɛn wholeheartedly, a aksɛpt am, a ɛmbres am. So wit dat, a nɔ wan du ɛni singul mistek dɛn tɛm ya. Dat a kin tɛl yu fɔ shɔ. Ɛni singul mistek a nɔ wan mek am. A mek fɔ ɛnitin we fɔ kip mi alayv, a de go ɔn fɔ du am. Sɔmtɛm, Shaba, a kin taya, a kin lɛk, o, bɔt we nɔ de. A mɔs go ɔn ɛn du ɔdio bikɔs wɛn di pipul dɛn lisin dis vɔys, dɛn at de kam dɔŋ. Dɛn no se yɛs, dɛn fri fɔ tide. Wi no wɛn prɔfɛt dɛn kam, dɛn gɛt difrɛn mirakul dɛn we dɛn ple. Mi nɔto prɔfɛt, astagfirullah. Bɔt tide, mi vɔys na kɔmfɔta. Nɔto mi du am, na Dadi Gɔd du am. Wetin apin Ɔgɔst 10, 9 ɛn 8, na in destabilize dis ol gɔvmɛnt. Bikɔs wetin dɛn du, wɛn dɛn kam na pawa, dɛn mek shɔ se ɔl di intanashɔnal ɔganayzeshɔn dɛn we de Sierra Leone, di Freedom House, di Amnesty International, yu ɔndastand, ɔl doz instityushɔn, dɛn pul di pipul dɛn we de de, dɛn put dɛn yon pati pikin dɛn fɔ propagate fɔ dɛn intanashɔnali, lay to di intanashɔnal kɔmyuniti. Maada Bio gɛt di bold maynd, i go bifo Bill Gates, i se ɛvri singul perɛnt de sev $500. Dɛn de propagate. Bɔt wan tin mi biliv, lay nɔ de las. Di trut, na in de las. Ɔgɔst 10 kam ɛkspoz di gɔvmɛnt, ɛkspoz di bad tin dɛn. Ɛvritin we dɛn du we na bad, i ɛkspoz. Yɛs, wi lɔs pipul. Ɛn wi go fɛt fɔ mek dɛn pipul dɛn de gɛt jɔstis, nɔto mi yon pawa, by the grace of God. Naw, coming to April 27, wi ɔl si wetin dɔn apin na Sierra Leone. Di Ɔgɔst 10, dɛn kil pipul dɛn wit stupidity. Way dɛn du am? Na fɔ mek pipul nɔ dɛmɔnstret egen pan dɛn. Na fɔ mek pipul nɔ gɛt maynd pan dɛn. Mek dɛn du am wit stupidity, go ɛn kil pipul dɛn, du extrajudicial killings dɛn. Na in mek wɛn di 27, 1 mɔnt to di 27, wi dɔn bigin anawns am, wi dɔn bigin tɔk am, infɔm ɛvribɔdi. Dɛn kɔl paramawnt chif, dɛn spɛn 15 biliɔn. Kɔl paramawnt chif dɛn, kɔl chiaman dɛn, dɛn gi dɛn mɔni, una pul una pipul dɛn na do. Bikɔs dɛn want fɔ pruv pɔynt to di intanashɔnal kɔmyuniti se Adebayor pipul dɛn nɔ go lisin to am egen. He has no control. Nɔto mi, na Dadi Gɔd. Rayt? Ivin pipul dɛn insay di APC we na bad pɔlitishan dɛn. Afta Ɔgɔst 10, faynali Fɛbuari, APC gɛt dɛn flag bearer, dɛn gɛt dɛn running mate. Lɛk mɛni pipul dɔn fil kɔmfɔtebul. Sɔm pipul de ivin se wi nɔ ivin nid Adebayor. A no wetin a de tɔk. Bad pɔlitishan dɛn na APC, dɛn de pour mɔni, gi dɛn bɔbɔ dɛn mɔni fɔ kam blast. Wi ɔl si aw dɛn fɛt dis patikyula dɛmɔnstreshɔn. Lɛ ɛvribɔdi go abawt in biznɛs. Yuz pipul, spɛn mɔni. Bɔt we wi biliv Gɔd, na simpul mɛtɔd. If yu de ɛnjɔy, go awt de. Bɔt if yu de sɔfa, sidɔm na os. Nɔto di os dɛn gɛt fɔ go vot. Nɔto di makit dɛn gɛt fɔ go vot. Di pipul we sidɔm so na os, na di pipul dɛn de we di prɛsidɛnt nid fɔ lɛ dɛn vot fɔ dɛn. So dis dɔn sho klia manifɛsto we mek dis, ivin pipul we de APC we nɔ bin biliv se APC de win, dɛn dɔn biliv naw se APC de win. Bikɔs wetin apin April 27, Fatima Bio, a de tɔk am wit ɔtɔriti, i kray, wata rɔn in yay. Bikɔs dɛn no ɛgzaktli wetin Epril 27 spin. Fɔ mi, na di bɛst indipɛndɛns ɛva. Bikɔs dis indipɛndɛns de sidɔm, i bring kam apinɛs to di pipul dɛn na Sierra Leone. Wi de na dɛn grup dɛn, wi de si aw pipul dɛn de api. We di tin we Gɔd mek dis tin rayt. We Gɔd mek, nɔto mi pawa, na Dadi Gɔd. Yu no way pipul dɛn api? Bikɔs wi dɔn spik. Di intanashɔnal kɔmyuniti dɔn tɛl wi se Sierra Leone na di most unhappy kɔntri na Afrika. Na wi de nɔmba 1, wi nɔ api. Di wɔl, na wi de sɛkɔn. Ebo, di poorest kɔntri na di wɔl egen, di sem tin. So way wi fɔ go Baladida, Poloko dɛn gi 200 milyɔn fɔ lɛ dɛn pul dɛn bulɛt? Di pipul dɛn se nɔ. Way na naw, 4 ia, 5 ia, una ban Lantal, una ban Debo. Una tek apinɛs frɔm pipul. Way na naw una wan lɛ wi api? Way na naw? So di pipul spik. Ɛn di intanashɔnal kɔmyuniti tek am vɛri, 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 vɛri siriɔs. Bikɔs dɛn pipul dɛn de we sidɔm so na os, na dɛn gɛt fɔ go vot. Ɛn na dɛn de sɔfa. Ɛn udat de sɔfa nɔ de go vot fɔ sɔmbɔdi we fɔ mek i sɔfa. Yu gɛt di jok? Yu gɛt it? Oke, wi yɛri sɔm ɔdios we sɔm man de se, o, na ɔlide, so pipul dɛn kin sidɔm na os ɔlide, bɔt wi bɔn ɛn rez na Sierra Leone, wi no indipɛndɛns, aw pipul dɛn kin layvli ɔp Epril 27. Shaba, lɛ wi diskɔs sɔntin vɛri impɔtant naw. Forget about those things, please. We are moving. Wi na muvin tin. Pipul dɛn ɔlso rez kɔnsan. Shaba, yu kin ple da vidio afta we a dɔn tɔk dɔn. Lɛ Adebayo insɛf go adrɛs am. We naw wi de si pipul dɛn in, whether we don't know whether they're militaries or not, in military attire and wearing mask, and, you know, they do the killing, signing and stuff like that. Ɛn naw wi de kam to ilɛkshɔns, ɛn pipul dɛn want fɔ fil fri fɔ mek dɛn gladi fɔ udat dɛn want fɔ vot fɔ. Ɛn wi de si dɛn tin dɛn de na soshal midia wit mask. Dat min se wi go kil una, ɔ wetin na di intapriteshɔn? Salon pipul dɛn go lɛk fɔ mek, bikɔs pipul dɛn wɔri. Wetin dat de min fɔ Salon pipul dɛn we de kam to ilɛkshɔn? So, Shaba, yu kin ple da vidio de fɔ us? Yɛs, a go ple am, bɔt kwik, a gɛt wan vidio we a want fɔ ple, we Epril 27, we nɔto Salon pipul dɛn nɔmɔ sidɔm na os. Wi gɛt ɔda pipul dɛn bak we sidɔm na os we dɛn sɛn dis vidio to mi. Dɛn se mek a ple am fɔ di Ɛmpɔrɔ ɛn Salon pipul dɛn. A no se mebi, yu no, a want fɔ mek ivin mek Rachel laf smɔl ɛniwez. So lɛ a ple dis vidio mek yu si, Ɛmpɔrɔ. Yo, mi fambul dɛn. Adebayo, dɛn bɔy dɛn, onli lisin to dɛn. Dɛn mi pidjin dɛn, a de tɛl yu, bay naw dɛn nɔ de de na os. Pas ivin tɛm na in de kaw dɛn. Bɔt frɔm sins we dɛn lisin, bikɔs a kin ple Adebayo in ɔdio, kin put am lawd na mi pala. Mek i de na do, i de lisin. Sins we dɛn yɛri se Adebayo se ɔlman fɔ sit at home dis Independence Day. Ɔlman, a de tɛl yu sɔntin. Luk mi pidjin dɛn. Dɛn nɔ gri go no say tide. A put fud fɔ dɛn. Dɛn nɔ go, dɛn dɔn it dɔn, dɛn ɔl luk dɛn. Bay naw dɛn nɔ de na os igen o. So go naw luk dɛn. Dɛn ɔl dɛn nɔ go no say tide. Ɔl de, luk dɛn. Bay naw yu bin si naw dɛn nɔ de, pas ivin tɛm na in de kaw dɛn. Bɔt a si dɛn bin yɛri wetin Adebayo tɔk. Luk at dɛn, ɔl de at home. Dɛn ɔl dɔn sit at home tide. Yu pidjin dɛnsɛf de lisin to yu ɛvride. Yɛ, nɔto ivin di pidjin dɛn, ivin di bat dɛn na Kotiti. Yu ɔndastand? Dɛn nɔ ivin go de. Dɛn nɔ go de. Yɛ, of course. Dɛn nɔto ivin di prɛsidɛnt sɛf sidɔm na os, di fɔma prɛsidɛnt sɛf sidɔm na os. So ɛvribɔdi de sit at home. Lɛ ɛvribɔdi sidɔm. Yu stɛdi, yu stɛdi, yu stɛdi di pidjin dɛn. Dɛn se yu stɛdi di pidjin dɛn. Sɔm man gladi fɔ yu se yu stɛdi. Sɔm man gladi fɔ yu se yu stɛdi in wɛf na os. So going further, yu gɛt ɛni plan fɔ anɔda sit-at-home protest bifo di ilɛkshɔn? Fɔ naw, da kwɛstyɔn we a tɔk abawt, we a tɔk abawt, kwik. Yɛ, we can play, yes. Go ahead. Fɔ naw, ɛnitin abawt sit at home ɔ dɛmɔnstreshɔn rayt naw, of course, PPP, wi ɔlwez kɔnsɔlt, wi ɔlwez wach di sityueshɔn. Bikɔs wi de fala di trɛnd, bikɔs naw di pawa de na wi an, wi di pipul dɛn. If wetin wi want, dɛn nɔ du am, wi gɛt ɔnɔda strayk. Lɛ dɛn du wetin wi want. Simpul, wi nɔ de gɛt ishu wit dɛn. Lɛ dɛn jɔs du wetin wi want. Ɛn dis gɔvmɛnt fɔ no se wi ebul tek gɔn ɛni minit, ɛni awas, ɛni sɛkɔns, wi ebul du am. Because now, as it is, the power no belongs to am again anymore. Bikɔs naw in de pan ɔsul naw fɔ di pawa. Na mek naw i de go naw na Port Loko, i de tɛl pipul dɛn se lɛ dɛn nɔ vot fɔ lay, lɛ dɛn nɔ vot fɔ kɔlɔ. Can you imagine? Yu ɔndastand? A gladi, I love these words. A tɛl pipul dɛn, mi a de mek Maada Bio bigin tɔk tru. Na wi de pas so naw. Yu ɔndastand? Naw i dɔn bigin tɔk tru, se lɛ dɛn nɔ vot fɔ lay, lay, lay. Yu ɔndastand? Ɛn in na layna. So aw dɛn go go vot fɔ am? Yu ɔndastand? So I love this one. Maada Bio se nɔ vot fɔ kɔlɔ. Ɛn i dɔn te we Adebayor de tɔk am se it's not about color, it's not about party. This is about your conscience, your soul. Save your soul. Save your spirit. Yu ɔndastand? Di vot we yu de vot, nɔto fɔ Samura. Yɛs, na Samura de na di pepa we yu de go vot. But it's about your happiness. It's about yusɛf. Na yusɛf yu de go vot, na yu kɔnshɛns. If yu vot wrongly, i it yu kaka. Yu vot wisely, i nɔ go it yu kaka. Simpul. Yu ɔndastand? Dis tin de apin naw na Sierra Leone. This particular election is about referendum. Yu ɔndastand? Luk gentry, luk po. Simpul, usay yu wan go. Yu ɔndastand? First of all, okay, yeah, let's go. Let me play this. Yeah. Trust me, you survive. Doubt me, you die. You damn. Don't try it. Tɛl dɛn se ɛnibɔdi we se Maada Bio fɔ kam na pawa, i de dɔn in blɔd. Yu no, a rimɛmba we SLPP bin gɛt pawa. Yu ɔndastand? Sojaman dɛn de du vidio, dɛn nɔ de kɔba dɛn fes o. Dɛn kil wit di ayɛn brɔsh. Dɛn nɔ de ayd dɛn fes sɛf. Way dɛn de ayd dɛn fes dɛn naw? So if na dis ayd fes na in dɔn de, wi ɔl go tɔn ninja. Ɔlman go go wɛr kɔmbat to ayd fes, dɛn du wetin dɛn fɔ du. Udat dɛn gɛt fɔ aks kwɛstyɔn? Na di ami, na di polis. Na tɛl yu, fɔ dil wit SLPP de, na fɔ dil wit Maada Bio, nɔto bɔku buk. Bɔt yu nɔ tink se dɛn de yuz dis to intimidate di pipul dɛn fɔ mek dɛn jubilate ɔ mek dɛn gladi fɔ di wan? Nɔ tek, nɔ, nɔ, Ebo. Dis tin vɛri, vɛri simpul. Nɔbɔdi nɔ de Salon de fred gɔn. Yu ɔndastand? Nɔto nyu tin. Na fɔs tɛm we wi nɔ bin no wetin na ribɛl. Naw wi de aks kwɛstyɔn. Udat na ribɛl? Wi no udat na soja. If naw, it's good. If naw sojaman de wɛr mask, pipul dɛnsɛf, mɛmba se ex-combatant dɛn de na da kɔntri. Pipul dɛn de we yuz gɔn tu na da kɔntri. Dɛnsɛf go go wɛr combat, dɛn wɛr mask, dɛn go du stress sɔm say. Udat dɛn gɛt fɔ aks kwɛstyɔn? Na di ed ɔf di ami dɛn de aks kwɛstyɔn. Way dis fɔ bi? Aw kɔm? Yu ɔndastand? So pipul gɛt fɔ ɔndastand. So na advantej fɔ wi di pipul dɛn na Sierra Leone. Trade wi de si Abravo dɛn, trade wi de si Abravo dɛn, dɛn de waka, soja tim, di ol kɔtlas, naw dɛn ɔl de tay dɛn fes. Because they know exactly what is coming. Dɛn sabi. Ɛn ɔl dɛn tin ya we de apin. So let me tell you, most ɔf dɛn tin ya we de apin naw so, dɛn de sabotage di gɔvmɛnt. Dɛn de sabotage Bio fɔ gi am mɔ prɔblɛm, mɔ trɔbul. Yɛs. Most ɔf dɛn tin ya naw de apin. Dɛn de du am fɔ lɛ Maada Bio gɛt mɔ prɔblɛm, lɛ i gɛt mɔ trɔbul. Yɛ. Oke, Emperor, bɔt wi dɔn si so mɛni vidio dɛn we sojaman dɛn de ol gɔn. Wi gɛt wan we de tɔk bɔt dɛn go brɔsh Salon pipul. I jɔs kɔmɔt brɔsh Na wan say wi dɔn go kil Salon pipul dɛn. Wi gɛt vidio dɛn we sojaman dɛn Dat de na freedman. If tolombo dɛn kɔmɔt na strit, dɛn go kil dɛn. Dat de ɔl na freedman dɛn. Sojaman dɛn fɔ kil di sitizin dɛn. Dis na mi kwɛstyɔn, bikɔs yu si di man we i de mek di sayn. Ɛn rimɛmba, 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 couple months ago, di fɔma Inspector General, i kam Amɛrika, i de dans, i de mek di sem sayn. The same killing sign. The same sign. So this is terrible. Okay. I de mek di sem sayn. Dɛn nɔ se na we sojaman bak de mek di sem sayn fɔ kil pipul dɛn. Okay. And there was one particular word we yu yuz, we a want fɔ also mek yu no, yu le pipul dɛn fred, because people are terrified. You know, just watching this video, definitely i de mek sɔmbɔdi terrified. Dɛn se ɛnibɔdi we want fɔ pul Maada Bio, dɛn de kil am. So people are terrified. Oke. Ɛnibɔdi we want fɔ pul Maada Bio, mi na wan, way dɛn nɔ kil mi? Mi na wan. Way dɛn nɔ kil mi? Bikɔs yu nɔ de Salon. A no se na so yu gɛt fɔ kam tɔk. A no se ɛgzaktli se na so yu gɛt fɔ kam tɔk. Bɔt maynd yu, dɛn gɛt pawa, dɛn gɛt mɔni. Yu ɔndastand? A fil se mebi Salon, yeah, yu no. Yu ɔndastand wetin a de tray fɔ tɔk? Way dɛn nɔ du am to mi? Bikɔs dɛn no se dɛn sabi. Na mek mi nɔ de ple wit SLPP. Mi ɛn dɛn nɔto padi. Di fɔs tu de we mi ɛn dɛn mit ɔp na Germany, dɛn no wetin a pas pan dɛn. Yu ɔndastand? In layf, lɛ a tɛl yu sɔntin. Tumɔs fred, na in mek wi rich usay wi rich so. Dat tumɔs fred, na in mek wi rich usay wi rich so. Naturally, dat na wi prɔblɛm na Afrika. If yu wach, ivin during di slavery, yu si wan gren man ol pin kar, i de kɔntrol 200 pipul dɛn we na slev dɛn. Wetman, i nɔ de du am pan am. Wan go sakrifays, lɛ a day, lɛ di ɔda man dɛn fri. Wan gren man, smɔl bɔbɔ go ol gɔn na ya, i to layn 200 man, dɛn go kil dɛn ɔl wan wan. Bikɔs ɔf tumɔs fred. So wetin yu fred fɔ naw? Yu fred yu de day, yu nɔ fred yu de day. Bikɔs ɔf tumɔs fred mek wi rich usay wi rich so. Bɔt tank Gɔd, da fred de dɔn dɔn. Di pipul dɛn dɔn mek ɔp dɛn maynd. A tɛl yu wan tin, we si pipul dɛn sɛt dɛn mɔt so, we si pipul dɛn sɛt dɛn mɔt, dɛn nɔ de tɔk. Dɛn no wetin dɛn kip. Dɛn sabi wetin dɛn kip. Yu ɔndastand? Shaba, why you tek mi ɔf di skrin jɔs 2 minit? Yeah, Rachel, you know, this is... Yeah, fambul, una kɔntinyu fɔ share di video, una kɔntinyu fɔ share. Kɔntinyu fɔ share. Yu no, mek a jɔs ple dis video one more time. Yeah. Trust me, you survive. Doubt me, you die. Yu du am. Don't try it. Tɛl dɛn se ɛnibɔdi we se Maada Bio fɔ na pawa, i de rɔn in blɔd. Wetin dɛn de pe dɛn pipul ya fɔ? Yu si, we wi tɔk lɛk dɛn se wi de incite. Wetin dis? Wetin dis, for God's sake, na wi kɔntri? I'm speechless, you know, because this na di onli video dis. Lot of dɛm, lot of dɛm we wi gɛt, we sojaman dɛm, dɛn de trɛtin sitizin dɛm. Lot of dɛm we wi gɛt. Wi nɔ ivin ple am sɛf. The last time I checked, we a si sɔntin lɛk dat insay Salon, na we wi bin de pan wa. The last time I checked, na we wi bin de pan wa. Hello. Yes. Yeah, welcome. Una de gɛt mi? Yeah, welcome back. Yeah. Yeah. So, lɛk, jɔs lɛk a de se, tumɔs fred mek wi de usay wi de so. Bɔt naw, tɛl Gɔd tɛnki, di pipul dɛn dɔn mek ɔp dɛn maynd. Shaba, if Maada Bio no aw di pipul ɔf Sierra Leone disgruntled, bloody, I nɔ mek wan alaki ɔnda. Ɛn wan tin a want fɔ tɛl Sierra Leoneans dɛm, di kayn we aw dɛn pripia fɔ Maada Bio, insɛf i no. Yu ɔndastand? Wɛl, i so kɔnfidɛnt se dɛn go win. Dɛn so kɔnfidɛnt se dɛn go win dis ilɛkshɔn. Wetin mek yu fil se dɛn de fil so kɔnfidɛnt wit ɔl wetin? Nɔto kɔnfidɛns. Lɛ mi tɛl yu, wɛn intanashɔnal kɔmyuniti want fɔ pul a sitin prɛsidɛnt we nɔ de wok, dɛn nɔ nid fɔ tɔk to nɔn prayim minista dɛn, na in dɛn de tɔk to. We dɛn dɔn tɔk to am, dɔn, i dɔn dɔn. Wɛn dɛn bin want rejim chenj na Salon fɔ lɛ APC kɔmɔt, na Ernest Koroma nɔmɔ dɛn tɔk to. Yu ɔndastand? Ernest Koroma na in tɔk to Samura. Yu ɔndastand? Na Maada Bio dɛn dɔn tɔk to. Wan tin, di lɔk we dɛn gɛt, mi de na, a de gi dɛn likej. A de tɛl dɛn se, da man de go. So dat na di blɛsin we dɛn gɛt. Bɔt wet, tek a minit. If dɛn de win, way Leema fɔ rɔn? If dɛn de win, way fɔma IG fɔ rɔn? If dɛn de win, way bank gɔvna fɔ rɔn? If dɛn de win, way dɛn de pul dɛn famili dɛn kɔmɔt na Sierra Leone if dɛn de win? Ɛvritin we Maada de du naw, ɔl di mɔni we SLPP de pan gɛda gɛda, dɛn gɔtɛ gɔtɛ, so Maada Bio de tek kam de ol am. Yu ɔndastand? Maada Bio no se i nɔ de win di ilɛkshɔn. I nɔ go ɛva kam awt ɛn tɛl dɛn se i de lɔs. I nɔ go ɛva du am. I nɔ go ɛva. In 207, na bit mek dɛn bit SLPP pan ilɛkshɔn. Nɔto ivin rɛdi, na bit dɛn bit, tɛl di man dis dɔn lɔs, yu fɔ go. Na Pa Kabbah, dis man dɔn lɔs. Fɔ go. Simpul. Ɛn Maada Bio no in pipul dɛn na Southeast. I sabi. I no dɛn. Dɛn sabi dɛnsɛf. Maada Bio nɔ go ɛva tɛl dɛn se wi de lɔs dis pawa. I nɔ tɔk am. Nɔ, i nɔ tɔk am. I can never say it, se i de lɔs. So pipul gɛt fɔ no dat. Ɛn a stil de ashɔ pipul. A no se dis na di mirakul we ɛvribɔdi, nɔto mirakul. Maada Bio, dɛn de bit am pan di ilɛkshɔn. Dɛn de bit am gbɛn lɛk bubu. Dɛn de bit am gbɛn pan dis ilɛkshɔn. Ɛn as dɛn bit am so, di nɛks momɛnt dɛn de swɛ in Samura Kamara. Wan, if yu no di we dɛn plan fɔ Maada Bio, we Maada Bio, dɛn want fɔ trit am in di we dat nɔbɔdi nɔ fɔ du wetin i du na Salon. Bikɔs di we aw Maada Bio rul Salon, i mek ɛnibɔdi we gɛt pawa, i de fred fɔ an ova pawa. Di we ɛn mana aw i trit in kɔmpin dɛn. Na in de mek sɔm pipul de se, mi a de ste na pawa bikɔs if a gi dis pawa, na so dɛn go du mi, na so dɛn go du mi. Yu nɔ fɔ fred fɔ gi pawa. Pa Kabbah gi pawa, dɛn gi am pis. Yu kɔmpin gi yu pawa, way yu strɛs am? Na Gɔd in blɛsin mek da man, i kip am strɔng lɛk aw i de so. Ɛn in gud wok na in fala am. To mi mami, if Ernest Koroma bin wok bad na Salon, lɛk aw Maada Bio put Ernest Koroma na tɔgi, na tifman, na repist, a kɔl am ɔl kayn nem. Na wi di pipul dɛn fɔ jɔyn am fɔ kil Ernest Koroma. Tru. A nɔ no if una de ɔndastand usay a de kɔmɔt frɔm. Di we ɛn mana aw dɛn brand APC, if wi di pipul dɛn bin kapu pan da wan de, na dɛn tɛm dɛn ɔl we de APC fɔ dɔn kil kil dɛn. Bikɔs fɔ ɛp dɛn jɔyn dɛn fɔ kil dɛn. Yu ɔndastand? So na in mek Yeah, go ahead. Nɔbɔdi nɔ go ɛva kam du wetin Maada Bio du. Maada Bio, in ɛn in wɛf wit in so-called minista dɛn, dɛn de fil, dɛn gɛt fɔ fil di pinch. Dɛn nɔ go scot-free. Mi, a de chalenj ɛnibɔdi we rɛdi fɔ chalenj mi. Se dɛn wan dɛn nɔ go scot-free. Na mek tide na mi ɔdio, a tɛl Maada Bio, a se, a no, yu tɔk we yu de tɔk, na aw Samura fɔ protɛkt yu. Bɔt Samura nɔ de ebul protɛkt yu. Bikɔs dis na wi di pipul dɛn de tek akshɔn agens yu, Maada. Samura Kamara go go ansa se, yɛs, a go protɛkt yu. Bikɔs insɛf want pawa. If i se i go go dinay, yu ɔndastand? Bɔt Samura nɔ go ɛva ebul protɛkt am. So nɔ de tɔk am wan tɛm, lɛ i no. So as we round up now, Rachel. Talking about Samura, wi want fɔ mek yu jɔs tro layt de bikɔs wi, yu no, Salon pipul dɛn no se yu dɔn diklia fɔ Samura bikɔs yu se na in di pipul dɛn want, so na wetin di pipul dɛn want, na yusɛf de wok wit. Ɛn no, wi nɔ, lisin, wi nɔ diklia. No, a ɔlwez de mek dis stetmɛnt klia. Gud. Wi nɔ diklia. PPP nɔ diklia. Yu ɔndastand? Wi mek am klia na ya. Wi na a prɛshɔ grup to gɔvmɛnt we nɔ de wok. Ɛn wi nɔto pɔlitikal pati, rayt? Di pipul dɛn dɔn chuz se dɛn want APC. Di pipul dɛn dɔn chuz se dɛn want Samura Kamara. Yu ɔndastand? So di sem tin na ya, bikɔs ɔf wi want fɔ gudnɛs fɔ pipul dɛn, rayt? Wi kam klos. Yu ɔndastand? Fɔ ɛskɔt am. Di de i bi prɛsidɛnt, in padi dɔn dɔn. Una pul am. Wi dɔn pul am, bɔt wi de wach am naw. Frɔm di de i gɛt prɛsidɛnt, tank Gɔd, naw i dɔn bigin tɛl wi se 100 dez, i go fiks dis, i go fiks dis. Bikɔs una dɔn no wi gɛt fɔ vot fɔ am. Na dat a want fɔ mek yu se. Yu ɔndastand? Yɛ, i dɔn bigin tɛl wi A ɛn B, i dɔn bigin. Na dis wan yɛri, wetin fɔ ol am pa. Yɛ, aw yu si dat A ɛn B we i dɔn bigin so, na dat a want. Thank you. Aw yu si dat? Thank you very much. First of all, a si se na pat ɔf di manifɛsto, i put nɔmba 1. Yes. Shaba, if yu kin put ɔp da pikchɔ de. Nɔmba 1, i tɔk bɔt economic recovery, we i luk lɛk se na in fɔs prayɔriti. Aw yu si da wan de? Yu tink se na da prayɔriti, na dat di Salon pipul dɛn nid naw, economic recovery? To be honest with you, Salon pipul nɔ nid os rayt naw. Salon pipul nɔ ivin nid rod, nɔ ivin nid natin rayt naw. Wetin wi nid rayt naw, dat bred ɛn bɔta. Issues, i de mɔna di pipul ɔf Sierra Leone. Tin fɔ it na prɔblɛm. Yu go bay sɔmtin tide 100,000, tumara dɛn se 500,000. Yu ɔndastand? Da wan de Salon pipul nid am naw. Bikɔs lɛ mi tɛl yu, na we yu bɛlɛful, na yu de ebul wok o. Na we yu bɛlɛful, na yu de ebul stand. If yu nɔ bɛlɛful, aw yu wan stand fɔ go wok? Bikɔs lɛ wi rimɛmba, dɛn vot APC awt. Nɔ gri se nɔto regime change. Nɔ gri for argument sake. Nɔto regime change. Rayt? Dɛn vot SLPP bikɔs wi bay rɛs 200,000. Dɛn vot SLPP bikɔs wi bay dɔla 700,000. Dɛn vot SLPP bikɔs wi bay fyuɛl 6,000. Dɛn ivin dɛmɔnstret, wɛr blak. Yu ɔndastand? So naw, di pipul dɔn se, wɛl, di yɛstade bɛtɛ pas tide, na naw i dɔn wok o. It's like, usay wi bin de, nɔ kam de bak bay fɔs bak. So if wi kam de, wi ebul gɛt headway. A tink se na da wan de Samura Kamara sidɔm, i tink se, yu no wat? Lɛ a tray fɔ bring kam fɔs di kɔntri frɔm usay dɛn man bin mit am. Dɛn frɔm de naw wi go ebul muv. And to be honest, if Samura bring kam fyuɛl to 6,000 bak, ivin if i kɔt am sɛf to 8,000, i appreciable. Yu ɔndastand? Rayt? I bring kam rɛs. I bring am kam dɔŋ te to 200, 250 sɛf, i appreciable. Bikɔs mi ɛn yu no na aw rɛs de. Dɔla, i bring am kam. First of all, wan tin de we a so, lɛk, a de wet aw da majik de fɔ ple. We Samura Kamara dɔn tɔk se fyuɛl go, in fɔs tin na fɔ bring kam fyuɛl dɔŋ. Ɛn a shɔ se automatically fyuɛl kam dɔŋ, di dɔla de kam dɔŋ. Bikɔs dat de riflɛkt mi maynd se if dis man bring kam fyuɛl dɔŋ, bikɔs a tink di fɔs stɛp, akɔdin to mi ɔndastandin, di fɔs chalenj na fɔ bring am kam fɔs to 12,000. Ɛn automatically, if fyuɛl kam dɔŋ to 12,000 fɔs, dat min se di dɔla de kam dɔŋ to usay dɛn bigin want am. Dɛn dɛn bigin fɛt am naw, de kɔt am dɔŋ smɔl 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 smɔl. Yu ɔndastand? So fɔ mi, nɔto wi fɔ tinap fɔ sɛl di biznɛs. Naw Samura dɔn pul di biznɛs. Naw na dɛn we de APC, na dɛn fɔ sɛl di biznɛs to wi, nɔ wi bay am. Yu ɔndastand? Nɔto Adebayor in pozishɔn naw. Mi aysay dɔn bɔkul Maada Bio so. Aysay dɔn bɔkul am so. Yu ɔndastand? Te a rut am kɔmɔt, na bifo a lɛf am. So naw, a nɔ go de bɔkul Maada Bio dat a gɛt fɔ de kam bak fɔ se, e, a de yɛri ɔda pipul de se, nɔ, Adebayor, na yu fɔ ɛksplen am, nɔ. Dɛn wan dɛn we gɛt fɔ it APC mɔni, dɛn wan dɛn we gɛt fɔ bɛnifit, lɛ dɛnsɛf tek di lid fɔ sɛl di biznɛs. Simpul. Idea. Lɛ dɛn sɛl di biznɛs. Yu ɔndastand? Idea, idea. Yɛ, lɛ dɛn sɛl am. Na dɛn fɔ de na soshal midia naw de se, na dis Samura Kamara se, na dat ɛn dat, na dis luk manifɛsto, bla, na dat. Dɛn ivin nid fɔ sɛl di biznɛs to yu. Dɛn fɔ sɛl di biznɛs to mi. Yɛ, dɛn ivin nid fɔ sɛl am to yu. Bikɔs if yu wach in 2018, yu ɔndastand, wetin di SLPP sɛl to wi? Bred ɛn bɔta. Di sɛkɔn tin dɛn sɛl to wi, fri ɛdyukeshɔn. Austin Johnny tɔk o, fri ɛdyukeshɔn. Maada Bio tɔk o, fri ɛdyukeshɔn. Fatima tɔk o, fri ɛdyukeshɔn. Yu ɔndastand? London Jet tɔk o, fri ɛdyukeshɔn. Ɔl dɛn vuvuzela dɛn, fri ɛdyukeshɔn. Ɛniwan we kam. So naw, SLPP sɛf, APC sɛf fɔ ol asay de naw. Lɛ dɛn kam sɛl gi wi di biznɛs. Naw Samura dɔn pul di biznɛs. Samura naw, Yaya Sanneh naw, Chericoco naw, Chiaman naw, Secretary General, ɛnibɔdi naw, na dis biznɛs una fɔ kam sɛl. Naw, wi nɔ wan yɛri egen, natin, una kam sɛl di biznɛs, lɛ pipul dɛn bay am. Right. It's simple. Bikɔs tumara, na una gɛt fɔ go bi minista, na una gɛt fɔ go tɔn parastatals, na una gɛt fɔ ɛnjɔy. Na una gɛt fɔ flay go so, kam so. So tide unasɛf ol di biznɛs. Kekde, kekde, kekde. Una sɛl di biznɛs. Yɛ. Una sɛl di biznɛs. Nɔ, bɔt dɛn fɔ sɛl am. Nɔ, a min, yu na pɔsin we gɛt, yu no, you get a lot of wisdom we nobody can take it from you. Yu rayt, bikɔs pipul dɛn de se, o, APC de tɔk nɔmɔ, wetin na di mɛsej? Naw di mɛsej dɔn kam, di biznɛs dɔn kam. Di biznɛs dɔn kam, una sɛl am. Yɛs. So ivin wi we de tɔk na di midia, dɛn nid fɔ sɛl am to wi as wɛl. Yu no wetin a min? Thank you. Dɛn nid fɔ sɛl dis biznɛs ya so bikɔs Thank you. Di biznɛs, aw di biznɛs go kam? Di biznɛs na ɔnda bed fɔ de? Nɔ. Nɔto ɔnda bed fɔ de. Yɛs. Na biznɛs na dɛn pas ɛn sɛl am. Ɛn dɛn pas ɛn sɛl am. Ɛn wi bay am. Biznɛs we Salon pipul dɛn bin wan yɛri dɛn tɛm dɛn de. Yɛs, na wi bin wan yɛri. Ɛn pipul dɛn bay am. So naw, APC dɛnsɛf dɔn kam wit dɛn yon ɔt kek, we na economic recovery. Yɛs. So dɛn nid fɔ sɛl am too. Yɛs. Ɛn di wɔd fɔ economic recovery, i vital. Dɛn nid fɔ Di wɔd mek sɛns, bɔt dɛn nid fɔ brek am dɔŋ, nɔto Adebayor egen. Yɛ, dɛn nid fɔ kam, lɛ dɛn tɛl mi, dɛn tɛm naw dɛn fɔ de na soshal midia naw de vuvuzela ya. Dɛn fɔ de tɔk am de bay de, bikɔs dɛn ɔl de go ala so, e, mi fɛt fɔ simbɔl. Nɔ, nɔto dat de egen na di prɔblɛm. Di prɔblɛm na ya, Samura dɔn pul di biznɛs. Una kam sɛl am. Lɛ una pipul dɛn bay am. Yu ɔndastand? Una sɛn am to una distrikt chiaman dɛn. Yu ɔndastand? Una sɛn am to una distrikt rijɔnal chiaman dɛn. Una sɛn am to dɛn. Una go. This is the time naw una kam sɛl. Una gɛt 1 mɔnt fɔ sɛl, 2 mɔnt fɔ sɛl dis biznɛs. So, yu no wat a min? Una gɛt 2 mɔnt fɔ sɛl. Dis na gbang gbang. Di biznɛs. It's not bang bang. Di biznɛs ɔt. So di biznɛs ɔt. So una sɛl am. Dɛn se da momɛnt we i ɔt, na in yu fɔ it di nel we i ɔt. So na in yu fɔ it di nel. Dis biznɛs na ɔt ɔt kek. Dat economic recovery. Aw yu assess dis biznɛs? Yu tink se na biznɛs we gɛt fɔ sɛl? Gud kwɛstyɔn. Wɛl, fɔ mi, first of all, to be honest with you, ɛni siriɔs gɔvmɛnt we kam na pawa, yu fɔs 100 dez, yu fɔs 100 dez de bigin ditamin yu if yu de sɔksid ɔ nɔt. Bikɔs first of all, a stil de rimɛmba te to naw we Ernest Koroma se 90 dez i de gi layt, 87 dez layt kam na Fritɔŋ. 87 dez. Ɛnitɛm a kam na dis platfɔm, a de se dis wɔd. Yu ɔndastand? Ɛn i tɛl wi se 36 mɔnt, i de tɔn di fes ɔf Sierra Leone. Indeed, wi si rod, si so mɛni tin dɛn. So naw, if dis man dɔn bigin tɛl wi se in 100 dez, na dis, dis, dis i de du. Wɛl, a tink se da biznɛs de na fayn biznɛs. So una sɛl am. Nɔto Adebayor, una sɛl am, una mek ɔdio dɛn. Una sɛl am. Nɔto fɔ, yɛ. Da wɔd de, dɛn nid fɔ brok am dɔŋ. Dat economic recovery. Yɛ, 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 yɛ. Dɛn nid fɔ du am. Bɔt u nɔ go skul? U nɔ go skul? Yɛ, u nɔ go skul, yɛ. Dɛn nid fɔ brok am. At least we dɛn dɔn sɛl di biznɛs, honestly, na dɛn fɔ sɛl di biznɛs. Ɛn we biznɛs sɛl, i nɔ at fɔ no. Bikɔs naw, a de yɛri na dɛn grup dɛn, a de si aw pipul de gbele bɔt Samura in 100 days. Nɔto di 100 days nɔmɔ una fɔ fokɔs pan. Yu ɔndastand? There are so many tins dɛn de insay da biznɛs. Una bring am kam awt ɛn sɛl am. If wi PPP bay am, wɛl, usɛf go sɛl am to di wan dɛn we fɔ, u fɔ sɛl am to. Bɔt una sɛl am gi wi fɔs. A tink se i jɔs lɛk we atist pul myuzik. We di myuzik swit, ɛn yu beg DJ fɔ ple am sɛf. Na di DJ. Na di DJ de. Thank you very much. Thank you very much. So naw, lɛ dɛn sɛl. First of all, we yu myuzik fayn na Salon, i de go internationally. Yɛ. Bɔt if i nɔ fayn na Salon, aw yu wan lɛ SLTV, aw yu wan lɛ dɛn go gi awɔd fɔ am na Nigeria ɔ BET? Nɔ, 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 i nɔ pɔsibul. Na Salon fɔs fɔ bay yu. We Salon bay yu, intanashɔnal kɔmyuniti de bay yu. Nɔto so? Di sem tin, Adebayor, na Ɔland a de o, bɔt na Salon fɔs a sɛl. Yu ɔndastand? Di Salon pipul dɛn, na dɛn bay mi bifo intanashɔnal kɔmyuniti dɛn kam dɛn bay mi. Yu ɔndastand? Wetin mek yu fil se dɛn futbɔla dɛn, dɛn ɔlwez wan ple fɔ nashɔnal tim fɔs? Bikɔs we dɛn ple, dɛn de si dɛn kwik intanashɔnali. Yɛ. Yu ɔndastand? So naw, lɛ witin di APC fɔs, una sɛl di biznɛs de fɔs, man. Naw wi no se yɛs, una sɛl di biznɛs. Una bin de aks kwɛstyɔn, we di manifɛsto, we di manifɛsto? Naw i dɔn kɔmɔt. Di bɛst una fɔ du naw, na aw una fɔ sɛl am awt de. Yu ɔndastand? Ɛn we wi pik am, i dɔn dɔn. If yu si wi pik am, pam pum. So sɔmbɔdi de aks se quickly, se Adebayor in na fɔ sɛl Maada Bio to ICC. Nɔ, mi, wi gɛt fɔ mit ɔp na ICC. Mi, Maada. Yɛs, bɔt yu nɔ maynd fɔ go bak ɔp smɔl frɔm di skrin. I se yu rispɔnsibiliti na fɔ sɛl Maada Bio na ICC. So a nɔ no aw dat ICC. Nɔ, mi, wi de mit ɔp na ICC. Maada, go Maada, wi de mit ɔp na ICC. Ɛn nɔ, mi ɛn Maada gɛt kes. Wan tin we a wan lɛ ɔlman ɔndastand na ya, mi ɛn Maada gɛt kes. Us kes? Mi ɛn Maada, wi gɛt kes. Us kes? Us kes? Fɔ di kil we i kil mi pipul dɛn. Mi ɛn in wi gɛt kes. Bɔt i go se nɔto in tek gɔn fɔ go kil dɛn. A min, i go se Udat de in ɔtɔriti? Dɛn ɛva kɔl ɛnibɔdi in nem se na in mek dɛn kil pipul dɛn na Ɔgɔst 10? Dɛn se Adebayor. Way? Dɛn se bikɔs mi na di lida. Foday Sankoh, nɔto in tek gɔn shut pipul dɛn, bɔt in na di lida. Na mek dɛn ol am. Na mek we yu bi prɛsidɛnt, wok wit pipul dɛn we lɔv di kɔntri. Nɔ rul di kɔntri wit bad at, hatred. Nɔ. Yu ɔndastand? Ɛn Maada Bio, yu no way i fel? Bikɔs wi di pipul dɛn chuz fɔ ol Gɔd, in chuz fɔ ol juju. Ɛn wan tin we pipul dɛn nɔ de ɔndastand na ya bɔt fayt. If yu de go to juju, mi de go to juju, wi de pan fɛt. Gɔd de pul in an pan wi. A wan lɛ ɛvribɔdi lisin to wetin a de se na ya. Go ahead. If mi ɛn Shaba de fɛt, Shaba de to juju. Nɔ, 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 misɛf de go. Nɔ, nɔ, nɔ. A de kam. Nɔ, naw lisin. Wetin a de mek na ya na ɛgzampul. If yu de go to juju, misɛf de go to juju, dɛn wi de fɛt wisɛf, Gɔd de pul in an. Yu ɔndastand? Ɛn we i pul in an, udat in juju pawaful naw, na in de sɔksid pan di wan kil in kɔmpin. Bɔt if wan pɔsin de go to juju, di wan pɔsin de to Gɔd, da wan de to Gɔd, yu can never ebul du am ɛnitin. Yu can never. Way yu de go kil, yu de go bɛr got ɛn ship, yu, di got ɛn ship, kil am gi pipul dɛn fɔ it. It's a blessing for you. Bikɔs we yu mek sɔmbɔdi api, na blɛsin fɔ yu. So na in mek mi, na Gɔd wi ol, wi di pipul dɛn naw dɔn ol Gɔd. If yu wach di we ɛn manners aw yɔŋ pipul, aw pipul de wɔship Gɔd naw na Sierra Leone, di we aw dɛn dɔn biliv Gɔd, di we aw pipul dɛn na Sierra Leone dɔn biliv Gɔd naw, i pas ɛni ɔda tɛm. Bikɔs ɛvritin we de apin na Sierra Leone is a miracle. Yu ɔndastand? Rayt. Mi na wan perception we dɔn mek Salon pipul dɛn dɔn biliv Gɔd, dɛn nɔ biliv juju egen. Bikɔs wetin apin so na Sierra Leone, na ivul bin want fɔ ovakɔm wi kɔntri. Bɔt we wi ol Gɔd to an, luk wetin apin. Wi pre ɛn fast. Wi nɔ ɛva se lɛ wi pul Sara. Wi jɔs se lɛ wi pre, lɛ wi fast. Wi fast dɛn we wi kip, na in lid wi to usay wi de so tide. Prɛsidɛnt de se i nɔ go kil egen. I kil te, se i nɔ kil egen. Bikɔs naw, wi na Gɔd wi ol. In na in gɛt fɔ gɛt di disgres. Yu ɔndastand? Ɛn i de pe fɔ ɔl wetin i du na Sierra Leone. So mi, a ɔlwez de advays ɛvri Sierra Leonean, lɛ wi ol Gɔd to an. Ɛn lɛ wi kɔntinyu fɔ aprishiet Gɔd. Lɛ wi kɔntinyu fɔ lɔv Gɔd. Bikɔs Gɔd lɛk wi. Gɔd lɔv wi. Yu ɔndastand? Ɛn a ɔlwez de tɛl Salon pipul, lɛ wi ol Gɔd to an. Ɛn Gɔd rɛdi fɔ fri Sierra Leone. Ɛn i pripia fɔ fri Sierra Leone. Mek no mistek. Jɔs biliv. So finally, mi yon kwɛstyɔn we a want fɔ aks bifo Shaba insɛf aks ɛn klos di program is, it's been 5 years now, and a lot of things dɔn apin insay dis gɔvmɛnt. Yu bin gɛt pipul dɛn we rili jɛnyuin, we sɔpɔt Maada Bio bikɔs dɛn bin want chenj. So this past 5 years, the leadership of Maada Bio, way yu tink se Maada Bio in lidaship dɔn fel di pipul ɔf Sierra Leone, ɛn wetin yu tink se usay i go rɔng, so dat di nɛks pɔsin we go kam fɔ bigin fɔ luk at sɔm ɔf dɛn tin ya ɛn kɔrɛkt am? Usay i go rɔng we i fel di pipul ɔf Sierra Leone as a leader? First of all, Maada Bio, di fɔs 6 mɔnt, na in fel di neshɔn. Di fɔs 6 mɔnt, na in bɔk. We Maada Bio kam tek pawa, i mek wan stetmɛnt we in ɛn Ernest Koroma sidɔm. I se, imajin, lɛ una si aw pɔlitiks bad. Man we se Ernest na tifman, i kampen agens Ernest Koroma, i throw sort of words. Bɔt we in ɛn Ernest Koroma sidɔm, a nɔ no if yu Shaba gɛt da vidio de we Maada jɔs tek pawa. We in ɛn Ernest sidɔm de tɔk. The handing over notes? Not only handing over, bifo di handing over, jɔs afta we dɛn anawns Maada Bio se i dɔn win, i visit Ernest Koroma na Lodge. Dɛn sidɔm, dɛn de tɔk. We i se di pa dɔn wok, ɛn i go kam fala di pa in futstɛp. I go kam wɛr di shu we di pa bin wɛr. It's a very beautiful statement we Maada Bio mek. Yu ɔndastand? If Maada Bio bin rɛspɛkt in predecessor, a swɛ bay Gɔd, i nɔ fɔ fɔl shɔt lɛk aw i fɔl shɔt so. Yu ɔndastand? Maada Bio, i nɔ bin no wetin na gɔvanans. To be honest, if i bin ol Ernest Koroma to an, natin nɔ fɔ mek Maada Bio nɔ sɔksid. Bikɔs di presiding dɛn, di pipul dɛn we no pɔlitiks, we na dɛn John Benjamin, yu ɔndastand? Pipul dɛn we no aw fɔ rɔn gɔvmɛnt, most ɔf di pipul we wok ɔnda Pa Kabbah, i push dɛn ɔl awe, i fɛt dɛn. Di onli pɔsin we na bin ol pɔsin, nɔto bɛtɛ pɔsin, presiding, nɔto bɛtɛ pɔsin. Man we Pa Kabbah sak, pul am frɔm jɔb, we mek pipul dɛn day na Lungi. Yu ɔndastand? Nɔto bɛtɛ pɔsin. Presiding nɔto bɛtɛ man. Di pipul dɛn we no what is governance, i nɔ gi dɛn chans. I kam wit dɛn bɔbɔ dɛn we nɔ sabi natin. Dɛn i nɔ lisin. Maada Bio alaw fɔ mek in wɛf tek pawa na in an. Insɛf aksɛpt se na in, imajin, fɔs prɛsidɛnt we se di uman dɔn wok pas di prɛsidɛnt. Fɔs prɛsidɛnt, i se di uman dɔn wok pas di prɛsidɛnt. So dat min se Fatima dɔn kil pas am. Bikɔs a de ɔlrɛdi na de. Maada Bio nɔ lisin, ɛn i fel fɔ lisin. Di SLPP, di trut SLPP pipul dɛn, i fel fɔ lisin to dɛn. Na di wan dɛn we kawt, we na paupa, na dɛn i kam lisin, na in mek Maada Bio fel. Di wan dɛn we lɔv SLPP, dɛn Rado Oyoki. We dɛn advays am, in fakt, i pul dɛn na jɔb. I nɔ lisin. Maada Bio nɔ lisin. A de tɛl yu sɔntin. A swɛ to dis de we a de tɔk to una so tide, we ɛvribɔdi de wach. Kɔl pipul we de SLPP, we na impɔtant pipul dɛn na SLPP. Di we dɛn api we Ɔgɔst 10 apin. Bikɔs di we Maada Bio bin de rul di kɔntri, nɔ, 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 it's disgusting. Pipul dɛn insay di SLPP nɔ api wit dat. A no wetin a de tɔk, a sabi wetin a de tɔk na ya. Dɛn se if di Ɔgɔst 10 nɔ bin apin, na prɔblɛm fɔ Sierra Leone. Bɔt di tɛm go rich we Salone pipul dɛn go no wetin Ɔgɔst 10 du ɛn wetin dis indipɛndɛns dɔn du fɔ Salone pipul dɛn. Dɛn go ɔndastand very soon. Maada Bio nɔ bin de lisin. Ɛn Maada Bio na wan fulful, yu no aw i de? Mi ɛn in kin tɔk naw, i gri se yɛs, wetin yu tɔk na tru. If yu lɛf mi, yu go tɔk to am naw, wetin yu tɛl am na in yon i de tek. Yɛ, na tru, beb, wetin Adebayor tɔk, nɔto tru? We i lɛf yu bak, i go tɔk to Rachel. Wetin Rachel tɔk? A, wetin Shaba? Na dis tin we Maada Bio, to be honest. Ɛn di las pɔsin naw, di las pɔsin naw we i de go tɔk to naw, we na in wɛf, na in sɛns i de tek. Dis na di tin we apin wit am. I de lɛf ɔl wetin dat i dɔn tɛl am. Da wan de, na so i de, a de tɛl una, lisin. It's the fact a de tɛl una bɔt. Una aks pipul we dɔn liv wit Maada ɔ we sabi Maada. Maada, una go sidɔm na ya naw, una tɔk, una tay. I se, "Yɛs, na tru." A si i lɛf yu, i go diskɔs wit ɔda pɔsin. Wetin da pɔsin de tɛl am, na in i de tek. Sɔri. Nɔ se i de mek so lɛk se i tɔf o, na so i de. Ɛn in wɛf naw, we in las pɔsin i de go tɔk dat, bɔt ɔl wetin da wan de tɔk na lay. A, na di wetin, na tru, na tru. Ɛn na in i de go wit. Na in i de go wit. Dat min se in wɛf dɔn wok pas am. I se in wɛf dɔn. Una nɔ go ivin ɔndastand. Una nɔ go ivin ɔndastand. Wɛl, Maada Bio se na kokonat we i gɛt. Ɛnitɛm una wach, ɛnitɛm we di juju wan lɛf Maada, we i de gɛt da smɔl sɛns, in ɛn Fatima dɛn mɔs ol ɔn. If yu nɔ pak am slap, dɛn de gɛt siriɔs prɔblɛm. Yɛs. Pas Fatima go kwis usay fɔ kwis bak. Yɛs. Go stɛdi am bak. Go stɛdi am bak. Dis na in de apin ɛnitɛm Maada gɛt smɔl sɛns. Yu ɔndastand? Dɛn in ɛn Fatima de mek siriɔs prɔblɛm. Pas Fatima kɔl usay i de kɔl bak, dɛn go prɛs di bɔtin. Lɛk we i bin bit am, dɛn. Yu ɔndastand? Yɛ, wet, Boyka na in. Oke. Oke. Wi si di fes. Na in a de tɛl, ɛnitɛm we Maada Bio, we da juju wan lɛf am, we i gɛt smɔl sɛns, in ɛn Fatima de gɛt siriɔs ishu. Fatima na di tɛm se i de kɔl na i prɛs di bɔtin. As i prɛs di bɔtin so, i stɛdi am bak. Bɛtɛ naw. Honestly, bikɔs luk, Maada bin dɔn gɛt am tu, tri da de. Yu de si di fes. Di fes. Ɛn wach ɔl di minista dɛn, ɔl di pipul dɛn we tray lɛk fɔ advays Maada Bio se, dis uman, ivin imajin we NAC, bikɔs dɛn se gɛt NAC, we NAC de ol mitin, Fatima de de. Di wan tu minista dɛn we kɔmɛnt se, "E, pa, dis uman nɔ fɔ," na in go tɛl Fatima. Dɛn minista dɛn de, dɛn put dɛnsɛf biɛn bars. Way? Why? So Maada Bio, i fel ɛvriwia. I nɔ lisin. I ɔndastand wetin i want fɔ du. Di pɔsin we bin de lisin naw, we na David Francis naw, in ɛn Fatima, i rich a tɛm naw dɛn babas. Yu ɔndastand? Yɛ, i rich a tɛm dɛn babas. So i nɛks tin we i lɔs na di sin. Una de yɛri egen, Kɛnɛ Mababu. Utinti we, una de yɛri egen. Nɔ, i go solo. Bɔt a min se i de kam bak na ɔl an fɔ yu. Na, i nɔ pre to Gɔd sɛf fɔ lɛ mi ɛn NSC wan to wan. I nɔ ɛva pre to Gɔd fɔ lɛ mi ɛn NSC wan to wan. Anyways, yu no, di wan dɛn fɔs we dɛn gɛt, una dɛn sɔpɔta dɛn fɔs. A nɔ fil se ɛni wan de we dɛn gbeti fayn, we gɛt maynd tinap bifo mi. Di wan dɛn fɔs we na sɔpɔta dɛn fɔs we dɛn gɛt, a nɔ fil se ɛni wan de we dɛn gbeti fayn, we go gɛt maynd tinap bifo mi. Oke, gayz, wi de wrap ɔp naw. Rachel, gɛt ɛnitin yu want fɔ se egen bifo wi lɛf di king, di ɛmpɛrɔ, mek i go? Wɛl, mi jɔs want, of course, as always, appreciate Adebayor ɛn wi yɛri se Samura Kamara, wit ɔl in kɔt kes naw, i de go faynali de go du di nɔmineshɔn, a tink tumara, yu no, ɛn pipul dɛn want fɔ no frɔm di king. A jɔs gɛt dis mɛsej na di Facebook chat. Dɛn want fɔ no frɔm di king, yu no, di kayn sɔpɔt we, bikɔs, yu no, lɛk yu se, na di pipul dɛn dɛn dɔn aksɛpt Samura, di pipul dɛn, di People's Power. Yɛ, so, yɛ, so dɛn want fɔ no tumara, dɛn na tumara, yɛ, Mɔnde, Samura de go. So wetin di pipul dɛn fɔ du, yu no, at this point in time? Na dans nɔmɔ, na dans nɔmɔ dɛn fɔ go dans tumara. Tɛl dɛn, lɛ dɛn go dans. Rali, lɛ dɛn nɔ lisin to pipul dɛn de. A tɔk, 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 tɔk. Tumara, lɛ ɔlman dɛn de we de ɔp dɛn il dɛn, dɔŋ dɛn waf dɛn. Lɛ ɔlman kam ɔp. Yu ɔndastand? Una go lɛf Samura. Da wan se Samura nɛks tɛm, wi gɛt mini kɔnvɛnshɔn. Na, a dɔn tɛl una, a dɔn tɛl we a de tɛl una se dis kɔt kes nɔ gɛt ɛnitin fɔ du wit Samura fɔ lɛ i nɔ bikɔm flag bearer. I nɔ gɛt ɛnitin fɔ du wit am fɔ mek i nɔ bi prɛsidɛnt. A tɔk dis wan te, bɔt pipul dɛn nɔ bin biliv. Yu no se sɔm man, ɔlman gɛt ed. Bɔt dɛn, we dis tin apin naw, ɔlman bigin se, Adebayor bin de tɔk, Adebayor bin de tɔk, Adebayor bin de se am. Bikɔs mi, Gɔd blɛs mi fɔ lɛ a si ahead. Yu ɔndastand? Ɛn we a si ahead, a de kam ɛn tɛl una se, una nɔ wɔri. If ɛnitin fɔ bin de apin na Samura in kes, a fɔ dɔn tɛl pipul dɛn. Yu ɔndastand? So a ɔlwez tɛl pipul se, di las tin naw we dɔn lɛf naw, na we Maada Bio de kɔmɔt, a de tɛl pipul dɛn gɛt fɔ ɔndastand exactly Adebayor. Wɛl, yu ɔndastand? Wi appreciate yu egen, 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 egen. We yu ɔlwez de ɔna wi inviteshɔn on dis platfɔm, ɛn wi du appreciate yu. Ɛn a kin ɔlwez se on camera, yu lɛk a brɔda, you are my brother to me, yu no, ɛn yu ɔlwez de sɔpɔt wi na dis platfɔm. Yu de mek wi strɔng na dis platfɔm. Yu no, fɔ gɛt sɔmbɔdi lɛk yu we de tɔk to a neshɔn, dɛn de lisin to yu, it's a blessing in disguise. It's a blessing in disguise. So once again, a want fɔ, on behalf of this platform, on behalf of wi fans dɛn of dis platfɔm, wi want fɔ se tɛnki, tɛnki to yu. Di gud jɔb we yu de du fɔ wi kɔntri. Yu de risk yu layf. Fambul dɛn stil aks Adebayor if i de pul audio tumara. Yu no se di audio we i pul am, di at de kam dɔŋ fɔ di de. Dɛn de aks mi se, duya beg Rachel, aks Adebayor if i de pul audio tumara. Yu no se, sɔm man, if yu nɔ yɛri Adebayor in audio we de na tɔŋ, i nɔ de ebul fɔ kɔmɔt na do, bikɔs we i yɛri am, na in i gɛt assurance se, oke, a sef, lɛ a kɔmɔt fɔ di de. Bɔt tumara, lɛ ɔlman kɔmɔt, una sef tumara. Oke. So we ɛvribɔdi kɔmɔt tumara, sef fɔ go ɛnjɔy, fɔ go de biɛn. Yeah, of course. Peaceful one, right? Peaceful one. Peaceful one. Peaceful one. Thank you. Thank you very much. Wi gɛt sɔm imam ɛn pastɔ we dɛn kin si mi na tren, de whisper to mi, bɔt wetin apin? Wi nɔ yɛri audio tide, wetin de go on? So dat sɛf kin lisin to Emperor. Bɔbɔ, Shaba, yu de lɛf. Naw wi de lisin to am. Ɛn wetin yu final mɛsej tide to pipul dɛn we de wach yu rayt naw? Wetin yu final mɛsej we yu want fɔ tɛl fambul dɛm? Wi no se yɛs, bifo di ilɛkshɔn, yu gɛt fɔ kam bak. Yu gɛt fɔ kam bak na dis platfɔm. Of course, of course. First of all, a jɔs want se thanks to ɛvribɔdi we kam sɔpɔt. And it's a blessing fɔ wi we Gɔd bring kam dis intanɛt, bikɔs if dis intanɛt nɔ bin de, lɛk Sierra Leone de go to ɛl. Di wan dɛn we na di sabab dɛn we Gɔd gi dis aydia fɔ bring kam dis intanɛt, lɛ Gɔd kɔntinyu fɔ gi dɛn mɔ ideas, fɔ bring kam mɔ tins. Yu ɔndastand? A ɔlwez want fɔ aprishiet Sierra Leoneans dɛn. Naw, a tink se insay dis 5 years ɔnda Maada Bio in gɔvmɛnt, Sierra Leoneans dɔn gɛt a lot of lectures, a lot of ideas. Yu ɔndastand? Yu si, dis intanɛt is very, very danger. Lɛ wi bi kiaful aw wi de yuz am. If yu yuz am di rayt we, yu go bɛnifit pan am. Yu yuz am di rɔng we, it's up to you. Na yu yon detriment. A de advays, lɛ wi keep doing the right thing. Lɛ wi keep doing the right thing. Ɛn we yu de na di rayt trak, Gɔd de put in blɛsin fɔ yu. Di bigɛst blɛsin na dis wɔl we yu fɔ luk fɔ na Gɔd in blɛsin. Sɛkɔn wan, yu perɛnt dɛn. Tɔd wan, big pipul dɛn blɛsin. Yu nid fɔ gɛt am. So a de advays ɛvribɔdi, nɔ mata wetin yu de pan, wetin yu nɔ de pan, lɛ wi yuz di platfɔm dɛn we wi gɛt tide wisely. Lɛ wi mek shɔ se wi yuz am fɔ di rayt tins dɛn, di rayt pɔpɔs. Shɔ se wi go gɛt to usay wi want fɔ go. Bikɔs tide, a lot of ɛdyukeshɔn dɔn kam. Pipul dɛn, tin dɛn we dɛn nɔ bin sabi fɔ di pas 10, 15 years, naw dɛn no am, naw dɛn sabi am. Ɛn di we manna aw pɔlitishan dɛn bin de trit wi, naw a nɔ fil se dɛn go trit wi so egen bikɔs wi dɔn gɛt sɛns. Naw wi dɔn no se naw na wi gɛt di pawa. Na wi de mek dɛn, nɔto dɛn de mek wi. Dɛn nɔ de tɔn dis tin pan wi. Na wi de mek dɛn, nɔto dɛn de mek wi. So tank Gɔd naw di pipul dɛn dɔn gɛt da mɛsej, ɛn di pipul dɛn dɔn no se yɛs, na wi de mek dɛn. So dɛn gɛt fɔ rɛspɛkt wi, dɛn gɛt fɔ valyu wi, dɛn gɛt fɔ gi wi wetin wi want, wetin wi dizav. Salon wi nɔ aks fɔ bɔku, bɔt naw dɛn bigin dimand naw fɔ bɔku. A tink se if wi aks fɔ 10, dɛn gi wi 7 ɔ 6, it's better. Bɔt dɛn dɔn aks fɔ 2 sɛf, di 2 sɛf dɛn nɔ gi wi am bak, dɛn tek am bak na wi an. Nɔ. So naw wi de dimand mɔ. If wi dimand mɔ, dɛn a fil se wi go ebul, Sierra Leone de ebul fɔ go usay fɔ go. And mind you, Sierra Leone, wi de na a crossroad naw. Wi de na a crossroad. Naw ɛvribɔdi dɔn aware. Yu no, lɛk bifo, leta, yu no, we dɛn se yu brɔda ɔ sista de Amɛrika ɔ England, tɛk na ɛvin. Yu gɛt wetin a de tray fɔ se. Bɔt naw wi dɔn de closer. Di intanɛt dɔn bring wi closer. Wi de si each other, wi de tɔk. Yu ɔndastand? So, lɛk, way wi nɔ go mek yus ɔf am? Ɛn Sierra Leone, wi gɛt talɛnt dɛn. Yu ɔndastand? This is the time fɔ mek wi di yɔŋ wan dɛn ste fokɔs. Lɛ wi nɔ de alaw dɛn de yuz wi ɛn dɛn dɔmp wi. I dɔn te, jɔs lɛk Rachel, yu mek a mention of ɔl pɔlitishan dɛn de frɔm 1961, wi dɔn de yɛri dɛn nem dɛn. Te tide na dɛn nɔmɔ. The reason is because wi di yɔŋ wan dɛn nɔ ste fokɔs. Naw if Gɔd blɛs wan yɔŋ man, naw i gɛt mɔni, i wan go Dubai, i wan go fala di faynɛst uman na Dubai. Afta 5 years, i dɔn shɔt dɔŋ. Yu ɔndastand? Bikɔs wi nɔ de ste fokɔs. Luk Macron, 40 years, na in de rul big, big France. Yu ɔndastand? Wi di yɔŋ wan dɛn, wi nid fɔ gro. Yu ɔndastand? Wi nid fɔ stand. Ɛn na wi di yɔŋ wan dɛn de ɔlwez fɛt fɔ kɔntri. Nɔto dɛn pa dɛn, dɛn mami dɛn. Dɛn na bakɔp nɔmɔ aydia dɛn go gi. Bɔt na wi di yɔŋ wan dɛn de fɛt. Bikɔs na wi gɛt di strɛnt, na wi gɛt di ɛnaji. Nɔto we yu dɔn ol yu wan frɛt, na we yu yɔŋ yu de frɛt. So duya a de kɔl on ɛvri Sierra Leonean we de lisin to mi na ya. Lɛ wi ste fokɔs. Afta dis ilɛkshɔn, a fil se Sierra Leone go gɛt a rayt futin. Wans wi de na ya wi de ɛgzist, wi go mek shɔ se wi tek Sierra Leone to di lɛvul we wi want am. By thunder, by fire, i go apin. So wans mɔ egen, a want fɔ tɛl una tɛnki bikɔs una de tray. Dɛn se give respect to who respect is due. Una de tray, una de tray, ɛn a go rɛkɔmɛnd dat, ɛn a want fɔ ashɔ una se una de tray, una de du una bɛst. Nɔto ɔlman go lɛk una, bɔt una go tray. Una gɛt fɔ aksɛpt ɛvribɔdi. Dɛn kritisayz una, dɛn kɔs una, una aksɛpt. Wans una de du di rayt tin, that's it. Yeah. Wɛl, Rachel, bifo wi ɛgzit Emperor, yu no, yu jɔs tɔk bɔt di intanɛt, which of course is very important. Prɛsidɛnt Bio, na in kam ɛndɔs dis soshal midia. Bifo i kam na pawa, i yutilayz am vɛri wɛl. I kam na pawa, i ɛndɔs wi fɔ yutilayz soshal midia. Bɔt wi de na soshal midia naw, wi de yutilayz soshal midia. Wi de se tin dɛn by their names. Wi de ple vidio dɛn. Tin dɛn we de apin na wi kɔntri. Dɛn se wi nɔ fɔ kritisayz. Bɔt di pɔsin we ɛndɔs wi fɔ de na soshal midia, i bin de kritisayz di priviɔs gɔvmɛnt. Wi gɛt a lɔt ɔf vidio dɛn we i bin de kritisayz dɛn. Naw dɛn se wi nɔ fɔ kritisayz. So a no sɔmbɔdi mek wan kɔmɛnt. Nɔ, wan ɔ tu di kɔmɛnt de kam se dɛn go rili lɛk fɔ lɛ Adebayor rayt naw tɔk to di prɛsidɛnt. Wetin yu gɛt fɔ tɔk? Bikɔs mi se, we di pɔsin, we dɛn sɛn am, a jɔs de ignɔ am. A jɔs de ignɔ di mɛsej. It keeps coming. Wait, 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 wait. The problem, talk to the president about it. Yu nid fɔ tɔk to am as to wetin yu fil, way yu de fɛt fɔ yu pipul dɛn, as to way yu de du wetin yu de du so, ɛn yu nid fɔ tɔk to Salon and the president of Sierra Leone. This is the thing I'm saying here. Maada Bio dɔn lɛ mi kɔmplen ɛvriwia. Dɔn go Amɛrika, i dɔn lɛ mi kɔmplen. Dɔn go Ingland, i dɔn lɛ mi kɔmplen. Dɔn kam na Holland, i dɔn lɛ mi kɔmplen ɛvriwia. Na wan gren tin dɛn tɛl am, engage this man. Bikɔs wetman biliv in engagement. Mi ɛn Maada nɔ go sidɔm wan to wan. Dialogue. Yu ɔndastand? Mi ɛn Maada Bio nɔ go sidɔm wan to wan bikɔs a si lɛk a de slap am. I no, insɛf no. Wɛl, that's the only thing. That's why a go engage yu naw. Di onli tin, yu fayn. Di onli tin, i go engage yu na usay wetman dɛn sidɔm. Wan de we ɔda fɔm. Bikɔs usay ɔda fɔm engage yu. Hold on, sir. Hold on. Ɔda fɔm, usay di ɔda fɔm abɔv we dɛn de, na de men dɛn. Hold on. Hold on. Sɔntɛm insɛf wan engage yu, bɔt i de fred fɔ engage yu. Yu si we yu se yu go slap am. So i wan no naw tide. Wet, wet, wet. Wet, wet, wet. I de fred fɔ engage mi in di rialiti layf, bɔt i want fɔ engage mi fɔ brayb mi mɔni. Oke. So aw i de fred fɔ engage mi in di rialiti layf. Yu ɔndastand? Bɔt i want fɔ engage fɔ brayb mi mɔni, ɔl a kip kwayɛt. Oke. Who does that? All right. Bɔt in rialiti layf, fɔ nɔ wi kam tɔk sɔntin progrɛsiv divɛlɔpmɛnt. Yu ɔndastand? I nɔ wan du am. Bɔt we na fɔ du sɔntin styupid agens mi kɔntri, i want fɔ du am. I want fɔ engage mi, i want fɔ tɔk to mi. A se nɔ. So tɔk to am. Wetin yu go se bɔt dat? Tɛl am aw fɔ engage yu. Na fɔ tɔk to am. Di pipul dɛn se mek yu tɔk to am. Tɛl am aw fɔ engage yu. Nɔ, bɔt di tɛm dɔn pas. Di man nɔto prɛsidɛnt, i nɔ go bi prɛsidɛnt igen. Di tɛm dɔn pas. Nɔ, di tɛm dɔn pas bikɔs i nɔ de bi prɛsidɛnt igen. So, wetin yu wan engage mi fɔ? Di onli tɛm nɔ se mi engage fɔ mit ɔp na Denmark. Yu ɔndastand, ɛ? Na misɛf de drayv go de. Yu ɔndastand? I gɛt fɔ lod am na flayt fɔ Qatar. Mi, na mi de drayv go de, na go mit am. Yu ɔndastand? So it's simple like that. Oke, na de una gɛt fɔ mit ɔp. Thank you, thank you, thank you, thank you, King Adebayor the Emperor. Thank you very much, and no problem. Wish you all the best. Thank you very much. Yeah. Thank you. So the conversation is exploding. So aw yu kin ɛnd yu ɔdiɛns? A so want fɔ mek yu ɛnd dis program fɔ wi. Oh, God. Dis na mi mɛsej. Una stay blessed and God bless Sierra Leone. Any way na way, overtaking is allowed. Akulum kulum, ka fita, yɛbɛ na yɛbɛ, usay a de, na de a de. Ɛminɛ, ee! Tikmido ron kɛmɛtas, boys talk, men don't talk. Tell me something, I wan kech filin. I lɛf wan, i lɛf wan. I lɛf wan, taking over. And in over. Okay, okay, Emperor, thank you very much. Thank you very much, my brother. Blessing. All right, bye-bye. Yeah. Yes, Rachel. Fambul dɛn rili ɛnjɔy di program. Pipul dɛn de se, wɛl, dɛn want lɛ Adebayor kam bak ɛvri Sɔnde. No, Adebayor, of course, Adebayor, nɔbɔdi nɔ go stɔp wi nɔ fɔ bring Adebayor kam, nɔbɔdi nɔ go shut wi dɔŋ. No, I mean, pipul dɛn de se, I mean, the program was very, of course, as always, interactive when it comes to the king himself. Ɛn pipul dɛn also, wan tin we dɛn lɛk dis, we wi kin du program wit Adebayor, you know, it's a bit of, you know, engaging serious issues dɛm, and also, I mean, the fun part again we de insay, we wi kin kriet fɔ fambul dɛm, fɔ mek dɛnsɛf rilaks, bikɔs sɔm pipul dɛn kin ayp te, wi gɛt fɔ kul dɛm dɔŋ. Wi gɛt fɔ kul dɛm dɔŋ. So, I mean, it's overall from the comment section, it was a very educative program, and I mean, people in the wi want fɔ tɛl tɛnki to all the time, yeah. Di sista steshɔn we na Wi Yard. Wi Yard ɔlwez de wok wit wi, ɛn a du want fɔ apreshiet una Wi Yard fɔ una gud wok we unasɛf de du. Wi no se dɛn dɔn tray ɔlwez, tray ɔl di tɛm fɔ shɔt una dɔŋ. Wisɛf de si wit wi yay ɛn wi de yɛri, bɔt una ste fam ɛn una kɔntinyu una gud jɔb we una de du. And also tell it to Rachel, yusɛf also, thank you very much. We yu tinap tranga wan, tranga, tranga wan. Se, yɛ, wetin gɛt fɔ bi, de bi. Dis jɔni, I will continue this journey. So thank you very much. I do appreciate you. Ɛn fambul dɛm, una, thank you, thank you, thank you. Una kɔntinyu fɔ share di layv. We do appreciate you. Have a blessed, blessed Sunday. Una stay fixed and stay tuned to this a chanɛl fɔ se, chanɛl ɔ platfɔm. A chanɛl. Una kɔntinyu fɔ fala. Yu we nɔ de fala Egerton Shaba, go na in pej, in Facebook pej, ɛn go fala am. Ɛn also una kɔntinyu fɔ fala mi, Rachel Bangura Davis, ɔ di Tell It to Rachel TV network on Facebook. Una go fala, una go fala so dat ɛnitɛm wi de bring kam vidio, una go bi notified. Una fala, dɛn wi want more likes, more love and likes, ɛn una kɔntinyu fɔ share dis vidio so dat pipul dɛm we nɔ bin gɛt opportunity fɔ wach am tide go wach am, yu no, ɛnitɛm we dɛn gɛt chans. Yɛ, we dɛn kɔntinyu fɔ fala. Wi rili, rili du appreciate una sɔpɔt. Ɛnitɛm wi de kam, una tek una tɛm fɔ mek unasɛf engage insay dɛn very, very educative discussion dɛn. So una go fala wi. Thank you. Oke, fambul dɛm, na so wi go lɛf una tide. Una kɔntinyu fɔ fala wi ɛn una gɛt a nice Sunday, a pleasant Sunday. Thank you very much. President Bio dɔn mek a lot of mistakes. Has there been progress? Ɛn dɛn mistek dɛn de na mistek we i go difikɔlt fɔ am fɔ gɛt ova dɛm. Is there some of dɛn mistek ya we yu dɔn mɛnshɔn am for a very long time now? The incident, mi own arrest, for example, that's a huge mistake on his part. The arrest and detention of me, the way I was treated as a woman, that's a massive mistake we i dɔn mek. Ɛn a nɔ si aw i go ebul overcome that kind of mistake de we i mek. The second one is the incident at the Pademba Road prison. The prisoners and the way that issue was handled, the way the SLPP women's leader kam tɔk. These are huge monumental mistakes. Okay. You take again the issue of, Over 100. Ɔmɔs yu go gi Prɛsidɛnt Bio in 3 years? A dɔn tɛl yu se di man dɔn mek so many mistakes that he is going to lose. Ɔmɔs yu go gi am? I de lɔs di 2023 elections. So ɔmɔs yu go gi am out of 100? That means if i de lɔs di 2023 elections, i min to se i de below 50%. I say one day I know you'll be a star and the whole world will come looking for you. And one day I know you will be a star and the whole world will come looking for you. Please don't say it's wrong when I'm away for long. In my heart, I know you'll be holding on. The way we talk and hug, you should know I love you more, 'cause you are my star. You're my pride and joy. You are a star. Don't you know I love you more? 'Cause you are my star. I say one day I know you will be a star and the whole world will come looking for you. For one day I know you will be a star and the whole world will come looking for you. Please don't say it's wrong when I'm away for long. In my heart, I know you'll be holding on. You're a star. You my pride and joy. You got a deal. I just want you to feel this is real. Don't you see me cry? My heart reach out to you. Yes, yes, I want you to know. Yes, I want you to know. Yeah, stay blessed. See, I know one day you'll be a star and the whole world will come looking for you. Said I know one day you'll be a star and the whole world will come looking for you. Please don't say it's wrong when I'm away for long. In my heart, I know you'll be holding on. The way we talk and hug, you should know I love you more, 'cause you are my star. You're my pride and joy. You are a star. Don't you know I love you more? 'Cause you are my